no le nganga nai o le taiao Ame o le la ua punitia mo I puao E sau malua fa asusu I lawa lao Sa sala le punga la au mata la uao E dio fo I Samoa fai o na taiao E amatanga o le aso fao popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana So titau pau le sua malie o le vine ula Mapau fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi E asofo ua foa ina ile Samoa moni Leitio fo I Samoa fai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupaunga E vihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma Faafetai Leitio ko I Samoa fai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le mei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa fai o na taiao E amatanga o le asofa a popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua soho ai nei Samoana O te whatalofa atu Samoa I lau whafoanga I nei tūla o le aso luasu mafitu, o le masina lonono o le tausanga. E mana tu ua vaise unga fo'i aso mai tūla, ia o le afta atu e maua se tātou filo inga talu mai le aso lua, o le vai aso ua mawai. Au o lea, ia ele ia se mea sili malanganga Faafetai, ua mawhai o na toe teitai mailo soifua, o so uola, mai tatou mai nei vaenga o le aso, ua mawai atu le nā vai aso, mawai atu le aso na nafi, ia sa tautua tuai lo Tupa'i ma lo mamalu, ia ele fetalainga I le awa ftosoani, sunga ia le fetalainga, ia Fuimaono setu sua sa whengai ma lo Tupa'i ma lo mamalu, le aso na nafi,
ia le fo'i ua Faiva ese lo pepe le nei aso i le tautua lau si ufonga o le tai afou ia e mawhapea lava o no mātou tui atu i au tau whaitoa i aso tai tasi al vai aso ina ia mawhai lava o na whaawau le tautua mare au nanga whaiwhaitea a lau si ufonga o le tai afou ia i fuilale nei aso i lo saufa i atu ina ia mawhai pea o na whaawawina ia le vaenga o le tautua ia e tainane lau whaafonga Samoa i aso tai tasi o le vai aso. Ia o manatu tātou te amata i le amatanga masani. Tātou wafe i a te ia, tātou te fesili i ai, tātou te aungani i lona nganga pa ia, manatua foi. O pe o le lava tātou te ola ma le mautinoa o le atua tolu tasi pa ia, o le atua le tamā, o le alo, o le anganga. O le anganga whea ngaila ma lau soifua ma lau ola. E pe o lo tātou fisoasoani. O le ise mea sili e na fisoasoani i ato e mau. O lona nganga o lona persona to atolu. A lona tolu. Persona lona tolu. Ia o le anganga. Man tua fo le pese fo ilele a le whakasa Faafetai le atua. Faafetai le tamā, Faafetai le alo, Faafetai le anganga. Iai la nei taimi o te manatu, e la tātou amata mea whapena, tātou wafe i a teia, tātou te fesili iai na ia tō mai na whamanuianga i lau ngata i lau whaafongaanga, o au fo i lau tala no atu, ia i whai fo i o na whaiwina i le manuia, ia ni se tautua o le nei aso le melea, ia usi mei lau whaafonga, tātou langi se pese, ia ma o ta penatu se talo e amata li ai le tātou tautua o le nei aso usi mei lau whaafonga. Suatu fe au mangaruanga masani tau singa o ainga. I le foi o mātou o mai ua asolo na ngoto atu le la i le netu lalolangi o mātou na nofo mau mawai. Ai te talo lava e whapu i atu le vi inga i ate oe. O kore pesi o le nei aso i nā mātou fia ia. Faafetai i ate oe i le winga fia lea o lau fio i o mātou tangata. O amea uma o mātou maua. O a mea uma o mawhai ono mātou whaatino ina, ia vi ia i lau fio aile o mātou tangata. Wha mangalo le tautua ma lau nanga, a lau le tio whaasala lau le nei aso. Le ise mea u te loa, e valea e vai, a o lau fio te whaangangana ina, le ngata o lau tautala, o le whaafonga ma le whaanongolongo o mātou tangata, ia o mātou wao o mai se vaenga ia te oe. E tai ta iai lo mātou wola, wai ta iala oi mea uma mātou te whaia. I uma le manuia, fe au mga ruanga o le nei e pō, ma le nei malu mai, ia whapena fo ia mātou mālo, whaatara noina o le nei Afiafi, i watu mea uma ia te oe. Whamangalo, le suafa o Yesu ke risoro mātou li mat whaola. Amen.
Io e. Malo le folau manuia, malo le soifua manuia, malo le fatoatoa, malo le galulue fe au magaluega tiute ma fai matatofi ai o e ma'u ma tatou uma ia o ai se fai se io e pe ana faapea tatou te lē mafai ona o tatou mafuta ma feiloa'i fiafia i lenei aso pe ana faapea ua o'o mai le taimi fo'i lea e gata ma fa'auma ma fa'amae'a ai fe'au magaluega ia le ese si mea mawhai tatou toe mawhai pe ana o mai te mea a o le viinga lea i le atua lea o tatou toe wheiloa i fo i mga tau so i fo e lumo nuu e lo tua nuu pe o upu e masani e lo tatou atu Faafetai vi i mo tatou Faafetai whaia e lo tatou loua nganga ma so loto Faafetai i le atua ua mawhai ona toe te mai lo so i fua maso matou ola ia a matalia fo i au mga luenga masani o le nei aso o le aso lua le nei o le vai aso lua se fulu manifitu toe fia aso tolu fa toe tolu aso lona winga o le vai aso manuuri le nei tatu o lole le masina lona fitu lona fitu o le tausanga ia ua faifo ua ngai lalo le tatu whainga malanga uma le tatu wae ai o lea ua tatu o ngā tonu ngale mu ia la tapena foi ia le whainga malanga mo le ifo faifo le tatu whainga malanga ia ma tatu toe anga ia tuai i le ia Sofia fia ia o le Kirisimasi ma le tausanga fou au le lava o te moli mau atu e le ima mau te le atu le Kirisimasi ma le tausanga fou fea ngai ma outou ma matou ma tatou uma ia le foi la ua lata mai na faifo le tatou ia le tatou ua liva foi le tautai ma o le foi ua ite fanua lalo i le vaavaai ma le mata matatu ua tulalata le tatou whainga malanga i le whaiunga foi o le nei tausaga me lea ia e le mawhaia o na ASEA lea nganga Faafetai Tele e tusa o lana pui ma lona malu tiaina o loutou soifua ma so ola Wai le mawhai a ona i aise tonu o wala, mani o wala, pe ana o tatou le whaalango ma whaamoe i lona anganga whesoa soani o le atua soifua ma o lo soifua pea na te taiala o e mau ia i le tatou wholaunga. A o tatou anga ia tulai nei toi tōru lava nei aso le nei masina. Faafetai i le atua o le lava o loo ona ia maulo a ao ma lo lima ma sava vali faatasi mai ia se ia tau fo i le tatu whainga malanga i le whaiunga o le nei tausanga lona masina lona ono solo tuai i lona whaiwina se mea avave se mea ina aha tere vave o le taimi le ua te ia o tatou o mai ia iuni faitau le anga ia tu whaingo tausanga e le i teitai ngalo meo i Januari ia ma le nāfu Kirisimasi na umatu nei ia lea o te wawai atu e le i o ese uma pese o Kirisimasi na tātai ia Novema te semo le tausanga te ane ia le fua matana utiliti roto te o sosoae a o winga ia e tātou te oa ma le mautinoa pe ana le aile au taitai o tatou mataisili ia whapene ua lewa na afe le malanga tatou melea tatou Faafetai i le atua mena tatou te a mata ia whapea ona o le taritonunga o le atua taitai na te le tu lafo ina lo soifua mno e uia ino tatou wanga salapea mo tatou anga leanga ia te ia lo soifua mno uola fea ngai malo tatou atua ia so uma a o lona lava mata isau ma le atua soifua e na te tuli loa le tangata vanga so
Le aia se senga o tuli loaina e le atua o lona nu, Israelu, ma lona tuli loaina o oe mau. E ti ngā lava no tātou pi o pā mau tātou whaale tonu, ai muli muli lava, e sea, o lona tari tonunga, e le te tau o na whano se tasi o se whaatua tua i Atea. O e mau, ia whaia i tātou mtangata whaatua tua, ina ia mau salilea mau i lo soi fuamla ola o tātou, o tangata whaatua tua i Atea, e na te le tu lafo ina se tasi, yo e whaatua tua i Atea. Ia, a mata Faapea le tautua ma le aunanga o le nei aso Samoa le atu pele, alo mai ia. Le foi ua manatu o le a matalia le tatu tautua, ia o le nei aso, ai o tele i taina atu le peselea, e whaafilo iai mata, ia o le peselava le a matai le tautua mo oe, e whaamanatu ai, e leo ni aso whanau, ai le aso lua le nei se o matemi nei, o le meo le tala o le maliu, o whaanoa noanga, o whaavau vaunga, o tala e ono lepeti ai le no folelei, wha le mafofau, o le loto, o le anganga, pe ao o mai temi, wha le tonu, ma temi e lua fesasi ai le soifua ma leola, pe tai, o le alava o lo wha mawhana mai lo tau mataisili, ma lo ua tua sili, o le vi inga sili leo do tātou matai. E te soifua ma o wola, a tātou e o ma le mautinoa, o lo iai lo tātou atua e tātou te mapu iai, i teimi Faapea. I teimi Faapea nei o le whaanoa noa ma, o me i teimi i le soifua ma le ola, le aia e te le mawhana i a teau o te le mawhana i a te oe. E tātou te tala noa i lona ngā le lei, ma lona alo whae ala i le soifua whaatua o e mau. Tātou te mau ai le mawhana mo. Nisi mena whaafonga, whai o iai teimi Faapea i le li o ainga. Taua o le pesele matu te langi natu, tātou te tau whai langona whaatasi ai, ma tātou tau whai whe muru ai, wha mawhanawhana ai, ia o le mea siri lea. Peselea, e au alofa tua le tautua ma le aunanga, na amatai leo le tātou tautua, e pei o na iei aso te tasi o te au auna tua i ati o e sa mausi me la whafonga.
matangofie o whaingaluanga o mawhaletua i o le au single ia mai le kolisi kolisi whawhaifi au i malua ia pe o le nā latu langi natu le pese ia tātou te tau whai whiofo fua iai langona fia ia e leo se langona whanoa noa langona e fia na te le petia le whanoa noa whia ngai maoi mau i taimi whapea nei. Po le ale po ngisa i whea o le soifua ma leola tātou tianga iai emo ia si malama lea o si malama o le fia ma lepe ai ia leola whanoa noa whia ngai ia ma tātou uma. Ua o vatu taimi lua se fulu minute te aile tūla e valu ua vai atu foi la i fafo ia lea la ua matua ngoto i fole la ua leo toi loa a o lo malama pea e leo toi maua se malama foi le mai ave susulu o le la a o le lava ua anga iane ia au o le pōngisa ia mao o mai i le nei tūlalolangi o lo matu whapea o na tautua ina tuai lo Tupa'i ma lo to malu e tatou malo fa malulu atu faisi tuai le titi o nanga o no forma to fe tu na I o taimi ina ia mafai o nanga fatia fa tasi tuai ia manafionga le Minisita nei lo le uma o la utiute mua no walu le yo o to e foi mai ai o tam fai e fai se temi melala o tu me luma ina I o amate le valu ina ia valu iwa se fulu su tasi sululua uma tonu la tautua I le midnight ia I matou nei sili atu lea I lo le uma I le se fulu ia halu malu toi sau ia Oi, pio le mafuanga le nau te whaamaru a tonu o le swinga leo lo te mia so lua. Ono winga e le toe expecta I oea u le ono fitu le Afiafi. Ano mina e ke e oro lo le aso lua o te tautua I nailo topa ia malo to mamaru. Ia e tau mwhai ia e tu whaatasi teimi mo le whaingo fie. Oi, wai le whaingo fie foi ia le meo le uma alu sau. Pena a o taimi a vanoa o maua ma I lātou o lo o taita ia tatou malo. Ia o lātou e fua iai ia taimi a vanoa. O au e fua I taimi o lātou ia ele mwhaino utam whai lo o mai lo lātou taimi tele foi lo lātou tua noa ma lo lātou pisi o lo winga e fua te tauro taimi melea o te whamarurua tu e foi ia I tātou o wō ma au mea mamai ia pe au toilet titi o te manatu o te miale o le aia ia solua. Ina I tam whai ina ia mawhai o na maua whaatasi ia la tatou malo le nei Afiafi o tatou malo masani ia tatou wō man paanga ia le tamaita'i o Tupa'i ia Marchetta Sanft-Levi ia e mate tala noa fo'i me tau issues ona fai foi le temi I le ma ASEA I mo lo sui fua maloloina ia pi o tele o le ma taimi ma I tula ma le tamaita'i ia pi o le amatala noa issues o lo whenga I le ngata o mta upu tau le fono o mo meo whainga whaavai o tula fono o le aitalafu o mea umalavana e mate pi amate mea ia ona saurore ma le fionga I le Minisita pi o ina na te au maia na te whalau teleina ia mea o le amatala noina ia ma le foi au na tamaitai. Ia lua sumatonu minute e te aile tula e valu. No winga lefto a faitula talu ona amatala o tautua mo oe valu iwa se fursu tasulua ia vaila. Fai tula ia o le au nofo atuai o te tautuaina lo tau paia ma lo tau mamaru au nanga whaleitio. E leo tu inga por kalame fo le na ona saua tau dia fo a umala lo por kalame ia on shift fo la ia lo nanga litio I lana
i lana 24 hours app ia na o le musika lava e te whaafonga ia se vangana fo'i le aso atai au e whaawau fo'i ia le unanga i le aso atai au i nisi fo'i. O ne ngalo ia te oe le aso atai au e lua fo'i tautua le aso atai au o le tatou vang fo'i leo ta o le a fo'i le ngole. O le a fo'i le ngole. Tauta iae tauta iae ngā ruenga i tiute ma Faiva. O tai au fo'i la. Lea Faato'aga a mata sa'o ai le polokalame a le tamaitai fo'i lea o le atuiva o le taua o le Manuia Tele. O le Manuia Tele e a mata fo'i ona introduce atu ai ma le isi vaenga o lana tautua ma lana pisinisi e taua o le Poly Holly. Ia pei o le Polynesian Hollywood. Pei o le mafaufaunga o le vaenga le lana pisinisi fou lea. O mea tau fashion. Tai au la. E iai o le fashion o le afo i o le tamai o lana malo tai au. O le professional designer. O le professional designer me la tai au. Ele se Samoa. E Faapea tamaitai o lana designer le o lo designinga tele o afo i o actors ia ma actresses i tutono Hollywood. Na lai Faapea o i funa o le ele se Samoa la. Ai pese Italian Mexican o tai au la maua isi o tātou e fie mo fashions. Ia o lela e maua fai o na sui ai lau puretasi. Ia o le fashion designer. It's a professional fashion designer. Naso la tai au ia o le anga i mai fo ia lea tamaitai. Ia lea li, ele si tamaitai o le li. Ia le na, po le alava tu inga tangata te vai mai tai au, pe tamaitai pe ali, o le mea te sila fia. Ia o le professional fashion designer. Maua fu iso ua vanua. Ia e mō, wa te sila fu te tamaitai o crystal. Ia o na la e umalava, pe o lana designer la lea, le la a mata la pisinisi fou, o le fale ofu, ia mo le silafia e maisia i tātou tamaitai o tina, o teine talavou, e fia i tuainga ia tai au la, le teimi mua, o le Poly Holly, Polynesian Hollywood, pe Faapea nā le whaingoina, ia o lea fo'i au nanga fou, sila tuai malotu silafia, i le tautua te lua la tatu por kalame tai au, o le taute iae, ngā ruenga i tiute ma Faiva fea ngai ma le Afioga ia Tuilaepa ia ma le Manuia Tele e fea ngai ma le tamaitai o le atuiva o li. Mana tua fo'i le por kalame le atuiva o li. E latu ai ma meo tupe, e whai atu ai mana whailonga. E lente mai whailonga. E na manu maloa tamaitai mai senieko, te whea tia tala i le vaiason tia nei, i lona tama ua iwa se furu tausanga. Ia pia nei tala nai a matatuai lau whanua. Mana tua fwoi vaiason tia nei lau porkalame taluai. Nau tala noa tuai le au divers, fwoi le au submarines, fwoi ngā le vaa lea nā lu, na taumwhaio, lea ua, it's all over right now, le tala lea na utala noa tuai vaiason tia tia nei. I le taumawhaia sa ili le vaa fwoi lea na maa ngoto ifo, i le fia. Tasiva tasilua, pea, 1912. Lea ua o mai le 2023. Ia, o toi titia fia, toi tia valu se furu, iwa soto sanga. Toi tia close to 100 years. Au lea lava e songa, lava le nei e Taunu'u e tausa ili, ma tausa ili. E mana ia le tala le sangata na matana, no fai mai ia tiau. Ia, le watu ne ila lo, fia tangata feoti, ai fo o iai nganga leanga nganga o nata ngata i lalo le sami le no po liu fe ai ni nganga o nisi pe liu a po
ia le la ua sau nei na le tingi vessel na le tingi vaa le ai nisi na maua tala whanoa le na ia pe tele na ave wha mai senga ia fu tanga to lima to lima i lato ia pe o le lava o lo ai pe o le tala e le ngata e afua tu i Amerika le sa i linga o tele ulopo le atonu le mafuanga le tau mawhai pe tangata a o le tangata e ana le vaa o le tangata o na pe o matua o na matua na maliu le vaa lea o le bilionea le tangata ai o ia po le ale to inga whamatalanga tātou ti tala noa i ai a o le mea sili o no tātou to mana ese fo i le foitu o nei tangata o le vaa i ale a tātou o Samoa pe o lau vaai pe ta te ofo pe ASEA lava ai le ese mamao lau vaai ma vaai a i lātou e le ngata i na tau i ai le soifua me leo la a inga tau toto tino ma ano i lātou na mali liu i leva ai tala whasolpito whea ngai male nei atu o mea tāu o mea ia o mea tāu o mea ia mana tua fo i masin whanau tala noa tu i le afuanga na ina i nā i Hitler i le au tangata e Peru ona o le ata mai o le ata mai wha tangata whai pisinisi o i le toto lea toto a iutaia lea mai tu tonu o le nuu o le atua pe o ina e a fuafua mai ai le fuā o le loto o le tamalo Hitler na ngai rola ia le fasioti le fia ono miliona o tangata iutaia e le faitauli ai tamaiti pepe ma tamaiti ai a fuafua mai siona loto faafuafua lea ona o tangata iutaia e iai le ata mai faapitoa i mea tau le mea lana le ona taape le nuu o le atua i le lalolagi ai o mai e maletuiga mafofauga lea e saʻili e manuia ai atunu uma o le lalolagi i tagata nei a o lo latou faamoemoe o fea o le lalolagi e tafea i ai ma gaʻi ai one day e toe foʻi ai tagata nei o manuia o i o latou lima o le faamoemoe o tagata iutaia nei e o mai e le temi nei e ia temi e toe foʻi ai Isaraelu e faafoʻi le tamao aiga i le fausia ma le faaleleia pea o pā o Ierusalema te i o mai lava i le temi nei pe o inā le afua mai le upu le masani e le lalolagi e faapea foʻi na faamatala tatou le upu le diaspora po le diaspora afua mai tagata o ese tuʻua ia lau eleele ia aio fai mai le tala o le e manuia ia te outou atunu uma o le lalolagi ia nei talana o talana feagai mai matou nei pe te amatalia ai ia a o le atu e lusu ma 5 minute ia ona o mai le tatou malo momua e tamitaʻi o Tupa'i Marchetta ia i o mafaasoa atu foʻi i sui e lau faafofoga sui e lau faalogo ia matalanoa atu ai i le tatou vai o le ASEA e lē mafai ā pe ona ufai atu o lau molimau le aualua tausaga o aʻo i le vai lea ae le o toe tulalata tatou temi toe luasu ma 5 minute o mai tatou malo momua ma le temi nei vai tatou foe i se pese ia ona foʻi mai lo lea ou agaʻi atu lo le i Samoa ia e tusa o tatou tala e masani ona o tatou talanoa ai isi me lau faafofoga
Fonga Samoa Oa Leo Ivoa Ole Toa Ualepa E Ua Osia Isema Osia Umea Uga Aufa Amo Imoki E Tofa Tuitori E Ole A Ogoti Oe Tofa Oe La Tia Ole Amma Pae Eta Ua Joe Lili Ulo Ma Pau Pau Sa Ili Seta Sieta Wapa Ole Ase Ulo Uba Ayana Ilea Ainga Iletaji Male Umoenga E Malilo Imata E Tangi Olo Uanganga Ile Tumalo Ampe Ile Palapala Maamangalo Ita O Setanga Taileanga Oe Topa, Oe Natia, Ole Amma Pae, Ndeta Ua, Toe Lili Ulo Ma Pau Pau, Sa Ili Seta Sieta Wapa, Ole Ase Ulo Uba Ayanga Ilea Satu Ulo Tola Ukirika Olea Ave Ita Uepe Ose Ainga A Ole Nei Ua Esi Sole Na Ia Faiga Lepina Ngā Loyo Le Atua Le Oe Ose Topinga Seme Alaba Fainga Ta Ole Faiga Emoe Le Poronga Ole Loto Ala Ile Tina Yo Ile Babe Apulo Le Sua Pai Pai So Faiva Ai Ale Ai E Ua Laula Ole Mativa Oh, te mana tuaina Faato'aga no Na oa tua e tausu e oni Faimani popo E trauma paia o se suavai E talo ai o lo umusu i lau tamapuna ne itia ai Se me alava a Faiga Ta Ole Faiga E poi le poronga Ole Loto Ala Ile Tina E o poi le Vale Apulo Le Sua Vai Vai So Faiva Ai Ale Ai E Ua Laula Ole Mativa
Ia, si fonga matango fie o le rosa le whaili fo lele o le rosa lea na fia tātou tupulanga sisivai, ia latu si fonga matango fie ia, pei o na amatatua ele tātou au nanga o le nei aso. Ua tōrusu maleiva minute e te aile tulae valu, ia o lea la ua vavai atu fafo, ia lea la ua pongi sa o ala. Ia le ua pongi sa mo I loa mātou I California, ua le loa atu toi a mōri o tā vale o te vai atu fafo o lo feo iane, le o tui loa te mea ua whasono ina pongi sa. Fasi, yo, peo paule o le teimi mua na mai ai sessions e lua o le fono o matamatai o whaalongonongo ai ia ona ua maua se malolonga mai I te le fe au masani ia ma o le so te na umalele ia la sessions e lua e petol yo ai ftoa usau e lo nei ai o lea ua a mata ona whataranoina taitai o le malo, a mata mai le Minisita o le o manga, ia ma le au tawhau atu I le tātou no manaia le taimi, ia le talinga o ana fesili, ma mausali, ma mauti, a utango ni whatusa, ia le kapeneta lea ua tule ma te minei, ma le kapeneta taluai. Ioe. Ese la to ia taipeila o si fo le o Rico o I fo le ngo si o le na pe a o le taimi o lana o ana saunoanga fa Minisita o le li o loau ia tango le leia analyze ko mata se fono taluai ma la tu saunoanga lua Minisita na fai le talanoa le so whaamalieina I loo lea taritonunga e le I tele nau nai I se ngasu ngā ngai ai e se malamalama le lei ia saunoanga ma le whaamanino ina o ala ua fo I pito la au I le so o toi sulusulu Cedric toi sulusulu Cedric Siusta ia ma Tuilaepa pou muliniko pou something one semo le fai no whaalongolongo manino ana nei I la presentations matango both of them Manuia manino ma malamalama Manai fu le latu fesili io e fa manino fa malamalama e matango fie ai utili amatala se io wanga ia I le fono e ana nafi le ana sauno ai le sui fai pule o te mai tai fu le o ai ngo le sui mai sa voi ali ma le manu alofa io le lau amata I le so nei isian mena au mai faafesili nei au mai faafesili fai mai lana faafesili pe sa faapefea ona fau mai Samoa e matua I aso ia pe na faapefea ona fau mai Samoa na fesili la tamaitai ai toi tali lava ia I lana fesili fai mai lana tali sa fau mai I puapuanga sa fau mai I puapuanga o le fesili tele ala o te fesili ai a fai na fau mai I puapuanga e se an tatou le langona ai nei o tatou matua nei o tautua na latou tapena mai Samoa I le amatanga I puapuanga ia pe a fai o lana fesili lea wana fai lana fesili toi tali lava ia I lana fesili o lana fesili fai mai pe sa faapefea ona fau mai Samoa mai le amatanga e o tatou matua mai le amatanga
Na toi tali ali o ia i lana fesili. Fai mai lana tali. Sa fau mai i pua ngā. Ia. Pio i nai a matatuaila o tautua mo oe. Ile nei. A fai o fesili le arta mai tai. O na wha popole ia i o lau fesili. E wha popo fo ia i mana utali. O lau fesili. A fai na fau mai i pua ngā. Ai se a le me o tatou le langona ai. Ma le alofa i la tau na whea ngai ma pua ngā. Mai le amatanga. Ai sea. Ai se a ua e le silafia ai ma o langona pe a fai o lautali lea. Yoe. Na fau mai i pua ngā. Ai se ala o tatou ta alo ai Faapea. Yoe. Maso o na fai malele alofa nisi o mea. Pe a fai tau te silafia ma o i loa. Na tapena mai i pua ngā Samoa mai le amatanga. Ai se a o le langona i mea. Si o whatalofa tua inisi. Io e whaamalia tu lava le tatu. Le ale mwhai ona o le toa telenga o i tatou. O na whai si toa tele na i o tau. E taua ina o pa iatu. O te whatalofa atu i a li atu la i mate alinga. Ta whesila whai Henry Tui. O tina mai Yava Fido. O Sally Cha Tuiloma tanu vasa mafuta mai i whea. Ia. Pi uma Seattle whatalofa atu Sally. O Virginia tanau, ia o si to fine le sieni sa lima milale alfatu. Ia tu na Melbourne, Australia. Erika ma oe o lo feilo mai i Wellington i New Zealand. Talofa Eric. O Tolotea liu, Faafetai le feilo mai. O malu o ainga Makelani. Ia o lo Faapefo i alofatu le tautua male. Nanga Paulo Ioane Telesoma. Talofa Faafetai le mafuta mai a inga sione o lo mai mo mai i whea au ki lani i New Zealand. Talofa tu ia lole tui le tufunga ma lo lole ia o lo mafuta mai Australia Faafetai Tele ia le whawhelo mai. Kili eta Faavi talofa tu le tautua ma unanga ia ti oe kili eta Peter le au moana ia fea o lo feilo mai tau pida ia Faafetai Tele Australia ma lo Faafetai tai le feilo mai o vaitai matangi mafuta mai North Pole Alaska ma lulu so le mea ia o mai le tau ia tatu Alaska ia talofa fo ia fiali i o sua feilo mai Brisbane Australia por Siamingo ia o tama matene masani o pa anga masani era tatu tutua lo fatalo mai fa pena fu in fatalo fatu po o fatu ile ainga lavina lavania pinder ma lo lavania alo fatu ia o paongo fe puleai laua mateo semitone vaenga talo fauso ia alo fatu ile ainga mafta mai Riverside po San Bernardino fa taile mafta mai ia Eva Lave e marito tele o i tātou nau whare tolu ma lo Faafetai nau le feilo mai tiuna mai lei ma noa te pora tavita no noa talo fasiswala ia oa mai oe ia alo fatu i le ainga no noa tofi ar Fuimaono ma lo Faafetai ia le feilo mai le nevaanga o le Afiafi o le paleo o lo feilo mai Wellington i New Zealand ma lo Faafetai ia le famalo si mai tatu tautua ma le nanga le ua yelu ia talo fauso lo fatu i le fatua ma no falo Adriana Stowers Ropek ia talo fatu ia le tatu tautua ma nanga tala peili ia Faapea foi ona ioi fai matutu mai lo nganga le tatu kale sia tala alo fatu tania finau o lo mafta mai Wellington i New Zealand ia ba aloa si Fuiva o pa anga masani la var tatu wala leo tunu mafono ela
matai rata o lo Faapea ona mafuta mai fea o lo mafuta mai ai ua tunu mafono ia alo fatu le tautua a leva mose Miriam Loloa Mo Sang Jacinta Peters ia papena ona fatu le tautua ia te oe te o uma tuila tofa po tofa ai fua i ki tau na Sareta Timu Malo Kumar. Ia whapena whatalofatu. Ia whatalofatu fo isi ua whine lea vira. Ia alofatele atu mo uto uma. Ai mena na whai atoi whamole mole. Whamole mole. Por kalamile a matae au, please. Ia a leva mase mo moli atu whamaisenga. Ia lela utau mai i o a leva mase. Le whapea mai mo moli atu whamaisenga i le Tavaus family. I le tō e sea ai o le awhawhine ia e leni tavau i Amerika le malanga, le maliu maleoti wha maise le atua. Ia le nā. Tau te wheoa i matatu tā whawhau, ma whai atu le nei, ma whai mai le nā, e o mai lo te mi whapea. Ia o lea. Ia e lem whai ai, le ai se tasi o tātou e tūwha maunga. Ia le te mi e o mai ai le maliu maleoti, a o mawhai o no tātou malosi. Whawhai tele a lewa, ia mole whailo mai o lea vaenga. Pē telo sanele, ia o lo whatarwha mai, whapena fwoi whatarwha whatu tātou tautua, male au nanga, tupu muri au, Becca Schultz, Jerry whalongo talofa uso, malo, o lo mawhata mai Seattle, i Washingtone, whawhai tele. Ia o melu si paia, whapena fwoi, o na whatalofa atu le tatu tautua, ia te oe. O tusanga solonga, fua rosa, muri au maseli i Paulo. Talofa rosa, ia oa mai. Ia alfatu le tautua manao. Nanga, loto au sia pasia, Francis Jose, malo, lau sunga le whengainga, whaftai le wheilo mai, Joy Protestano, fia i loa naia, Tina Brown, Luisa Famausili, talofa Luisa, oa mai oe. Ia, alfatu. Matalena sister. Greetings, Sunga Tuilaepa. Praise God for your dedication and hosting your long hours in serving the community. Thank you. Thank you, very good. Ioi, whaftai tele matalena, ia le manatu mai fo i le tautua ma le au. Nanga, lupe matasila, le sana lala mai fea, o lo mafuta mai Howick, Auckland, New Zealand, whaftai tele, ia ma le toa tele. Tom Wiki, Tasi Schmidt, ia, Tasi, langa le wo tau mai lo suafa, ia e momori tele atu le ngang whaftai, o Tasi Schmidt, mo lo tu sila fia, le porkalame le whaitai au, ia e na fesili tu atu, e manu malo la i tupe. Na manu malo ai te maita i o Tasi Schmidt i le toru se lau tā la. I na lafo mai uma o le tangata pito matua. I o e sauru, e iwa se fulu. Her father was 90 years old. Is 90 years old. Le la na lafo mai le whaftai tele mo le au mainga o le idea toina. A le nganga whaftai, le uwala au mai te mai tai e au le porkalame. Ua e tue whafui mai na tawhi nau lava, ia le lava ua ia whaftai tele. Manu malo te mai tai o Tasi Schmidt, i le toru se lau tā la. A le o tue whafui mai e whai mea lo whai le tautua, ma le au nanga si ufonga tai au fo i le toru lau pule lea, whaftai tele Tasi, ia tue vai o tai au le si tatou porkalame, po le ase fesili. Leu te whalongo atu pi e whaasoro i lunga i le lima se lau o tatu whailonga i laso atai au. Au ni ngalo ia te oe le manu a tele malan au nanga i laso atai au. A Rasi Powell, whaftai o a Rasi pe se student pi o le i tutonu o le o se aonga i meste whaftai le whilo i mai. Tasi lika leota i le na namulau ulu pen and grace. Mo nanu, ia malo whaftai. Pou wiva o le fale o malietoa, KFP, ia na pia whamanatu mai tius. O
e mana ia nei tala na le no fa mtala natu tangata iutaia ma le a ngai ai o le fia tele o nei tangata o ai fo hila ia ma le to tele o tato ana peleti fa mali atu ule nga fatia o to suafa o te fa malulu atu fa si to tele o tato ia o tato te mi manu ia le lau a matatu langa leo wa toe 5 minute to o mai le tatu ala toe anga ia ile tala le fesili le sui o le tamata i faipule mai ina i le ala taua pe umasa le ala taua o ali male manu alofa no fa longo ia i male manino o lana fesili na o le tamata i pe umasi so tusi pe umasi so tusi tamata pe umasi accountant ia lava fo i lona malama i mea tau ia foi nei la ia mena la pe ai lona tula i mai i taimi taluai i lana fo i tula i mai sa te fono le komiti o tupe i lona fo i vai tau le la o tula i mai sau malana fesili fai mai le fesili pe sa fa pe fea ona folau ona fau mai Samoa e o tutua a mani o matua mana e fesili ona toe tali lava le o ia na fau mai i puapuanga. O le tali lea, e whaingofie ai, ona o tatou whaamatala ina, i tua ngā tangata, o tua ngā mālo, o lo Faapea, o na lātou ta pena ina, le loto i fale o lo tatou atunu. Mo Faafetai ai le mea lea, o tele mea o te whita noi, pau warasi mea no wab ai, ASEA. Po o atangia mai ai tangata lana lātou i loa na ui mai i puapuanga ulua i Samoa na lātou fau wina le malo o Samoa. Ai o te fesili fo te fesili lea. Pena whapewhea o na fau mai Samoa e utoutua mani o tatou matua. O lau tarila. Ele ai. Ele i fau maia i meo le. Ini puapuanga. E mauti noa lava. O le ui mai Samoa le amatanga ma le development o Samoa from the day one. Ele i ngai me lo Samoa ua tutu atu ni fale tioata, matutu atu ni fale mai, matutu atu ni malai vaalele, matutu atu ni fale aonga, matutu atu ni fale sa, mafau atu le awara tele so ai upolu, mafau atu le awara tele so ai savai. E muli fai le government of Samoa, i le Taunu'u atu o mea tau demokalasi Samoa, ua leva na tutu fale sa, ua leva na tutu ia fale aonga, ua leva o na fai awala. Ai a fua lava development, a fua mai i le amatanga, e uia ina ui mai puapuanga, ai na mawhaia mea umaia, e le o puapuanga na mawhaia ai. Ai te tari tonua i le tala lela tau mwhai atu wale tātou tautua mare au nanga. E tasi ale upu e whaamatala i le mawhai i lātou mai le amatanga. Se tua mai sesi lau upu, se tu mainga se upu se sinunga i pētu tusa ma lau upu lea o te tau mwhai atu ai. Se tu mai se sinunga. A whai o le tali o le fasili o le mai tai lea na mawhai o na whau mai Samoa. Sa fau mai i puapuanga. Faafetai fa le tatau o le lofa. Manuia o le lofa, loto faatasi, manuia umatali Samoa o le atunu tofi. O le lofa, pe o tele le au mai le lofa. O le ale upu le faonga le faonga le malo lo tula i mai i lo latu ngoa. Le ale upu nai faonga. Faafetai manu le lei. Na tonu lava. Ai tu te loa o le alofa e maua i tu tonu le upu lea. O lea.
o le whatuatua. A whai e o mai le teimi nei, au tova ai I Samoa na fuafua mai alo tātou atunu. E le oni tangata na o ini a onga whaleanganga, na o ini Theological College, pe na whaini a onga Tupa'i. Ai e whare tari tonunga, o tangata nei, a ole I o atu le tala le lei I Samoa, o tangata whaatuatua, po le ale atua na iai, a ole system, nei le system o tangata nei, le me tau o le ola whaatuatua. E te sila fia le leia, I le au whainga luenga le atua. Pea e tango e kampea teimi utua nai, ma le teimi nei. Ona e te tonu ele lau tala le whai atu. O le au whainga luenga na fua mai le Christianity lo tatu atu. E leo se au whainga luenga na o. Ini, a o tangata na latu ma whaina whai e ngā luenga. I le soifua, ma le ola whaatuatua. E le o toi tutusa ma le teimi le nei. Me fula le na mai tatu ngā tupulanga. Whaatala le I le soifua ma le ola. O I la tau na fua mai a Samoa I le amatanga. ASEA, e tumu tangata I le ola whaatuatua. Ai o mai tatu tā a alo ai. I le ola whaatuatua o tangata ia. Le utanu mai tatu malo. Whaau tatu tanuanga. Ia. Ia mai tatu malo I le nei vaenga o le Afiafi. Ia. Ia li tatu tonunga o lea ua. Wa tu vai foi ia le sa o le tatu malo. Ia le se malo o le tatu o le paanga masani. Ia o masani foi to Tele o tatu. Ioi. Ia o te manatu foi o na ua e langona I mai. Ia la utala no atu Tupa'i. Ia talosia ia awane I pei o le vaiaso nae. Na tia nei. Peo tau whaisi pongi sam ia na le la ua mana iatu le vava iatu I au fōringa la le lei. Ia. E veia le nei taimi, mana nei avanoa, ia o te toe whaatalo whatfo ia te oe tua whine. Ia, lo mai au levan tari atu, ia e le tatu whaatuai tuai le titi ar tatu au nanga le nei ia whiwhina ia mawhai na maua whaatasi o lua. Ia, ma le Afioga le Minisita, mai a le taimi, to so o atu ma le Minisita, na te whaalau te le ina ni mea le ata whaasoa ia I le nei, ai meise lava, o le ta whangu asia ma le ta cream ia te tau lava, ia maua soifua maloloina e whaauawina I pea ia le au. Nanga, batu ia nei avanoa Tupa'i, whaatalofa mai ia Samoa whaafongafonga ia I le nei vaenga o le aso. Ia le lei Faafetai Tuilaepa, ia fia foi wa toi maua le avanoa toi wha tasi tua ia tatou paanga ia toi wha laulelei ai foi le au nanga ia pe foi me na tupu leva ia so tarwai. Ia whaatalofa atu le mamalu ma le paia o Samoa o potopoto whaafonga mai le ala leo ia o se au nanga pe a Faapea wa iai ni mea e whaaleleia mō tātou ia ma se whausua tātou atu ia e fia lava e so soani atu ia ma lor so I fua maua ma langi mama. Alo, le whalau Manuia Tupa'i o mai le tau ia tātou New Zealand. Ia whai e sina māruo nei atu ua iai so. O ma e se le atu langa wa iai le. Hello. Ia, le lango natu. Sano mai, le wharongo natu, le manino le atu. I've lost you. Le ai, o le maua le atu oe, le fui o te vava atu. Masalo o inai le... O lo langona le atu Tupa'i. Ia, okay. Ia, o le tulakana iai, ua marulu tele ia New Zealand nei vai tau. Ai ona o le leanga lava o le pe tulanga le wai umata tau le taimi o le leanga o le climate change. Ia, le wa Faapea ina tātou Samoa, ia, wa maua foi Samoa le tele o maftianga natural disaster. Ia, le fo Faapea nana maua ia mātou nei New Zealand. Talu mai ia le lo longa foi le na mauai lo tau fale
Ia, pe o le nā lava lai le ulonga o na tula I mai siau ainga I le tūlanga le leitalu mai le afianga mua mua, o le sao lea? Sa o le lei tu le. Sa o le lei. O le afianga le sa iei mātou mua mua. Ia matua I le anga whaia lava. Ia e le whapea fo I whailoto sesi o natural disaster o mala whanatura. Ia, malo Faafetai. E te tau mai nei. O lea na ufa o ngā ina I le fesili ar tamaitai o li I male manu alofa o le suifai pule tamaitai mai le ala tau I savai. Te lo tonu po le atonu le aolana fesili ia ta to ia le fesili ma le tali o te anga I mulmuli iai. Ala ta nga ai se ni issues la tamai tupa'i e te fiatara no iai. Ai li tu ina tu sa fesili mo. Wa'u, e ela mta po no fia whaeloa atu vai aso taluai ona wa whaale tonu ia tātou masini wha lelei leo. O le tūlanga lea I le whaatawaina o tinama tamaitai. Pefe on tātou whaafafonga iai le whono le palemene le so ia la e yuli ia le mamalu o le palemene ina ia whaamamaluina le sawaina o tinama tamaitai. Ia, peila o le tūlanga ngai sa ielo ta ita whaanonoanga. E sele mānai o le tūlanga wa tūla I mai. I le sua tātou atunu'u I le tūla I mai o le tina tamaitai palemia mua Samoa. Ia whapefo Pasifika. Ia manisi fo o tina wa lautongia I le tūlanga leo le whaipule. Ia ma le tofia Minisita. Ia ai pe whaalonglongo atu pe la tau Tele avea le whaamomua ma le whaamamalu I le Afioga tamaitai palemia. Ia pe na langona I fo le loto ana nei no whalonglongo le fono ana nei. Salo pe mai fo I se tasi fo o whaipule tina mai ia le pata. Ia na amaila na whaamanuianga I le Minisita o tupe ia la Afioga ia mulpola ia ma avelan whaamalo I tamaitai whaipule ia ta Faapea ai ave se whaamuamua I le Afioga sa whaapito o ia leo ta o ia o le tina o le atunu'u ona o ia o tu le foi palemia Samoa. Moni, Faafetai pe e tūranga ese le nei tau sanga li I tupa'i ma le nei no fo inga. Peu ele ngata to atolu tamaitai le whainga malo, palemia o Minisita e to lua. O le tupe fo le ono se furu o tamaitai uma. E iei le ata o tamaitai palemia ma signature se lua o tamaitai uma. Le foi la uto e tofia ia le CEO o le nupifa. Por sauria. Sa o le lei. Ua tofia I tamaitai o le Ala malu. Afioga ia le malu. Ia. Celestina. Io e. Ia o se tangata fo ua leva tau sanga o ngalui. Moni. Tanga lue malo, leva na ngalue fo le tu ala le o le finance, accounting. Leva fo na ngalue I nisi fo o mtanga lue ngatu ma oti al malo. Ma na ia le fifilinga ele o stangata e fou I le tulanga le o metautupe. Ia maa fo o ia le tulanga wa iai. Ave fa malo man Faafetai le Afioga ia le malu. Ai pe o le na whaalongo ta ua ia se tasi fo o tangata si nia whaingalunga si nia le nupi whalava. Lea na whapea na maua leo sa whainga o whala au whasaina, mawai le lima awheta la, mawai ia mo au penga whasaina, mawai pauta ese. Au lea lai whailo mai o le suafa o le tangata ingoa ia something Samuelu. Ia o se whanonoanga le nā o ia le o le ACEO wale no piwha. O le ACEO? Io e. Ia lai ele tala Faapea wa leva na lamaina leo ia leo sa whainga lea. Ia o le taimile nei. Taimile nā ele o ilo e se tangata
tau o loa sona tūlanga I ngaruenga malo o Afiai, ia leo whaamaunia mai le fionga le komsina leo. Ia langona I whanongoa a Faiva Faapea maua ia lato. Ia tatonu o wo o nisi tūlanga I au whai ngaruenga, ia mai se foi lau vaenga tala vou ni te wa whaasese inai. Wa leo te titilo atu I le mau wale fionga whamasino, ia mata, ia Faapea fo ia vui Clarence, I le popolenga la lea I le tupao te maitai, le feo I lunga o pasi, le o lunga o pasi taimir tuuanga o a onga, ia mai se universite, lai I le popolenga, ia Faapea o tūlanga le waiai, le ma ale o le tele o le whala au whasaina I tutono Samoa. Pe o le simena pe mani le ta fa mata o sia tu ia ona sauro le mal minsta le mai tu la muli ia ena te mai le lau telenga le mele ta tano I nga le tano ina ta tu parliamentary I fon tanga o le ni vai aso ia le me le fai mai nisi e avatu ai fafo mo meo e ngaosi ai e vatu mai fafo a lau ngaosi ai Samoa le aso tau si le fia le vai Ia wape o maule nai le ua maua mai Tusa o le ua avatu I fafo mo meo components e whao ngā. Ua whainga ngā ni whalinga osi mea la tute ngosi nai. Io se whanonoanga a maise la au talavou. I nei te ua a apa e maua ia e maise nai ta maiti talavou ia o e whaatau mea maua le se le ni tau se o lato a inga. Wa o le vai aso taluai. Le sa ua ai atuai o su e maise talavou se fulu tolu tau sanga. ia E Faapea ua tolu aso o sa ili talavou lea. E sa vali mai vai tele e alu I tai taulanga. Ua mafuta atu isi tangata tamaiti I e whioa I whaatau mea o le popolenga la tina lina au mai. A whai umawhaina o Faapea. O anisi mea o whai e nei tupulanga ne te ua tai se ina tuailo nalo. Ia to e ngā popolenga na leia I nei o te fia ta te tala noa a Tupa'i ona o oe o le tina, o oe o le tamaitai, o le view, I o perspective, e se foi lava ai whaatina. Le lava, le malosi o lo lango I le tamaitai pa le mia o le atu. 1 to 10. O au e se lau pasene la ulango. Se lau pasene la ulango I le fionga sa o whapito. Ia Faapea fo I nai tina minsta. Ia Faapea fo I lato o e leo minsta au tamaitai whaipule. So o se tina. Ia manatua o le tupane ia mātou o le pae ma le auli tutonu so o se ainga. Tā ua tele le sao tina tutonu so o se ainga. Wha la potopotonga. Ia matanga luenga le wha o tutonu o palmenu su tātou malo. La sa ai isi tina I le opposite side o le Vale. Le pe e anga inga I mai I le taitainga a le tina o le atunu. Le sa foi tau fa mafo le sa foi. Ia pena mata tu tātou fontanga e se le manaia o le mamalu o le sawhainga mai a minsta tamaitai ia Faapea fo le fionga sa whapito. Ia Faapea nā fo I nātou o lo I lesi tu. Pe fo na sa noa le sa whapito te lo nisi minsta ia tautua nā le mamalu o tutonu o palmeni o lo o whaafonga ma mai moa mai le to te lo Samoa I tutonu o Samoa ma fafo. Ia wa a whai e mawhai o na lātou whaatawa ina ma wha mua le mawalunga o le tātou palmeni ia Faapea nāna mamalu so se mea. Ia. Ma lo Faafetai. Ta o lola I le mea fu le fono le na umatu nei I le 1.08 le tupe le piliona le lava e vevesi ai io e fai mai le sivanga I le o se metu te femitai ai e fai mai le sivanga I le ai e le Faapea Faato'aga a pe langa o le na o mai fu e le tamaitai le si fo I fai pure tamaitai o lona langona le ai le se metu te mitai ua leva ona matu sai le matu tala le tupe mua I le matu foi no foi inga le lua o tasi. Na so
Malo esel mana yo le mata pule sa tuli mata ifo ia wa. Ia wa sa no le sungal fai pule tama ta ile Faapea mai le se mita wa levan sa no le si fai pule mai nga ngai fo maunga mo Faapea o yo la to sa ia le 1.2 wa levan ai te tono tala tupi. Ia ai pe se I wala ngona titilo atu. Ia wa yele la ngona o le minsta o tupe a tātou o lo o tau awina le malo taimine. O le ala alanga langa manatu mawha se ina le whaafonga anga Samoa. Le ala na tula I lo le minsta o tupe. Malu I lo le fesili. I le tala o le tupe wala tau lau maia. Se I wha manino mai ma wha amaonia. Pena pasia loa ia I tonu o le palemini. Ia o ina la lea na maua I lola tūlanga lea. Ia tanga lea, o toi tūla I foani si o la tau sui. Pe o toi tau fai ai. Ia lea lana tūla I fo le sui o fale atam fai ai. O le tala o le tupea ia na tā pena I pe tesa. E le I o mai le tala o le tupe te tonu o le palemini. Ia mantua foi. Pe o na sao noa le fong fetalai. Ia a mai mea moni ma le wha maoni te tonu o le palemini. Ele au mai ni mawhauwhaunga, po ni tala tua, po ni mea ilunga o penga te whailangi. Ia, ia le lui ia le minsta o tupi, wa foilane nei ne ua tala mai, ia whaingtale o lo whaafonga Samoa. Na ara se ele Faapea o ia, lasa ia tala tupi, ia lana manino. O le tala le tupi ala tou na whaitatia. Ele I o mai le tala tupe te tonu o le palemeni o I e aloa I ai I tala tupe. A pe nei le whaapopo minista na tala noina, pe na latu langolangoina le tala le minista o tupe. E a fua o na o le tupe le se lau le 1.08 billions, ona e tele swinga o mea tele va awo atu. Io e. Ele ia va alalo o tau atu le tatou afu. O pe o ina mawai le tala whaatatau le tupe aisia o tele tupe maua. Ie foi me ai a fuala ile tupe le na mai le 1 point something o tele o manino Tupa'i. O fela o ani incomes o ani tupe na maua le na vai temi au le vai temi tonu o le whaamai. Pe tasi le na pe na le tau le manino ai malama le Taunu'u. O le au mainga te iau pa ua au mai wangi mai le wan ai le ai ni ati na o le temi na o le e a fatia la langi fa mai se so finanga E monia oi wa pe o le tūlanga ngā na langa ai lo se manatu le fionga minsta. Ia le na tūla I le fionga olo mo wha manino. Ona o Faapea mai saunoanga e le oni mo mea tā pena e le oni mea mita ai. Ele na whaali manino le fionga minsta. O tala nei o tupe, o tala whaatatau, I ati na e mapokalame o tupe o le a maua mai fuafua. Ia mai lol whaatatainga, anga I malaiwa alele, le watalo na Taunu'u atu whainga malofou, o tele whainga paanga o waalele o tawa atu I Samoa, ia le maua le tupe o landing fees, ma mea umane le maua ai, tele le meli le Taunu'u I le wafu mo tautu, la fo tele le ala ngā tupe, le ala tele ai leo le forecast o le tala tupe o se tato malo taimini. Ona mea manino, o tūlanga o fuafuanga mautinai, o lea ua whaatatau e maua le tamau ai no Samoa. Ia ape o le tala tupe le, ia sa oilo le saunoanga le fionga ia ale matua. O le tala ngā tupe tātou ia na whai, e na whai atu tu ai pe tesa. Ioi. E mani, pe o ta uanga luenga Tupa'i le ka ke analysinga ia manatu le fono e le Faapea o ia ta o se atu toa. O le nan tate tala no fo I mole anga fo I o le Taunu'u. La sauva ai Tupa'i le sui le mai safata. Tu lou le afoi. Ia le. La sau sila I le sui le mai safata ma lona tau fai mai. O le sui le safata. E tai tinga lama ona ia pe mea whaadia sa o ai tala whamanino. Pe o le saunoanga le
ale minsta o se Fuimaono e tu usa o lava iai fa matalanga a mai le mea muni a wal fa alo a mai o le tala mai fea ma fena saule fatu ai ai le o le sui le mai sa fata ma le sui le mai falatai o sui na e pe e lato te le talia ina ni fa malama anga minsta po se tu wa lalo fo ia le fonga fetalai e mana o lava fai ia le la tato fa fonga le na uma fa tu le lafo e le afioga le sa fa pito ina ia fa muta lona taimi wa fiwa tau tatai e le o amaia ni fa manianga o mea o lo sa no ai e amai tala ave solo i o ia pe la fa sa mo fa fier fon fetalai o mea moni mal fa maoni me tu te amaia tu tono le palmini la sau sila Tupa'i i le leadership Parliamentary Parliamentary o te whanga, o te peua whatupu fia i tangata ngā rulua o le malo. Ona e dedicate e le tamaitai ia le a foi, le malo si anga i tangata ngā rulue. To do their own decision making. I le tamawhainga o le lava department o le minister e alu. Nasa wa i lana leadership. Ia o te fia mo le maua Tuilaepa. O te le o i loa pena e sila ma e whaafonga i le interview le sa whai a ET Live. Ia ma Dr. La ai Christina. Ia. Sa mai lo i Christchurch o ia le o le political scientist. Le sa ona analysinga le tūlanga o tai tu o le whataitai la e le taitainga a le fionga sa whapito. Ina ua o le tūlanga le wa ere sa whapito ua na whai le taitainga as a good governance o le whainga malo le lei. Le ala tofi leo ana minsta e ave fo ilana whaatua tuanga i anga minsta la tu te whaianga nuenga mal wha maoni. So ele mawhaila o nā iaina fue ia ua ave whaatutuanga i anga minsta. Ele pei o le whainga malo o tuanai. Ele mwhaina ave whaatutuanga i minsta. Ia tato wai uma, tato wai te le taimi o fontanga. O ina taimi te tauna tali le minsta ua la ngā mani leo le situ. Mo o le taimi wa iloa wa le mwhai le minsta na tali tu sa oi wha ia Tuilaepa tali. Moni. Ia o lena ese ngā la le nā tātou te waai e le o whapē nā le ta inga a le leadership le iai nei e le whainga malo. Thank you. Rofi e le afionga le sa whapito ana minsta i lo lātou wanga maa i o lātou sila fia lo lātou malamalama o tangata maua ele whatutuanga ale palemia pena na tofia le fo wa ave whatutuanga ato tanga e foi tele o taimi malanga i whafo le afionga al tamaitai palemia Afiafi le ala tofi leo le sui palemia ngake take over i le taimi tuwa e se atuai le tātou palemia ia le alme sa tātou wa i whainga malo o tuanai ele atoa se tasi lua tolu aso ato fo i Samoa le palemia ele mawhaina tuua wanoa ina ia mawhai ona upskill ia lana whainga malo le iai ma titilo ai ia ngā maa fo ilo ia lātou o le ese na le fo lana matoa i whamanino mai e le fionga ia Dr. La ai it's a good governance le mea le watu la i mai o le saonga ia o leadership o whainga malo. Ai ei foni whale tonu, e le alo le ata le la au le fionga le al palemia, tu sa o mai lawa ia, a mai le Fasa launga whalawa tele. Ma tango fie, se taimi tā whaatari ia tonu se i uma na discuss le palemene lana saunoanga wha minista. Ia o na tanga ile se taimi o lumanai. Peina tau le lava le ono sai ale fong fitalai ana nei mai fesili mai lo il kapeneta e fatu watu se la fo se tulia i fafo ia i foi ia le tai o le tuangai
La so fina ngalo le tali le na tali e mai tai Parliamentary. Ma eu le alofa faatina o lana Afioga a. Le la ua ma nei te. Le la ua tangi mo le lo fatina. Ioi. Le alofa faatina o le Afioga le sa fapito. Le Afioga le Palmia. Ina ua a mai le lafo ale Faafetai. Ia ole me monia wa tatau na fatu sen lafo la wa le fai tasi fai lua. Ua fia ni fongo o fai. Ai sa ave lave lapta inga. Ai e tūlanga whaanga ngi Faapea e le aise sina te na ma ia sitala ia ia pule lava ia o ia o lewa nai tonu fono le ai. I pe fo na sau noa i amtanga ia tu mau pea le mamalu o to tonu o Parliamentary. Ia me so le whawhongfonga atu ia la tunu. Ia mana ia ina wo tu mai le avanoa. Lewa whantu avanoa le Faafetai i le sui fai pule tai o le tu lea. Lewa tu avanoa ia au fea o iai. Sa Faapea tu la ia tu nisi o le malo e fai ia ana mua tu la ilana Afioga le al Palmia ma ave le tu alalo i le Faafetai tu i eso na avanoa. Ia a tonu ia fai ma o inga ia wa o teilo inga. Le wa tu mai le Afioga le Palmia le avanoa. Ai teu tupu ia lo toininga o le Afioga le Palmia o le a mua no na i o ina le lafo pe atu e fatu. Te ilo ia te o Tupa'i o au. Mutua ia o confuse lava Uma kua confusion ale mea. O tele lo po tūlanga tonu pe tai po le sui tai. Langa mana tua fo le tūra ia pinati. Tūra ia pinati ma declare mai luma. O le mātou sui tai le ale talane o le tai. So le mena le matua o le mamlama. Pe sei ofisiri ala uri nei. Mai pe so wala ngon. Lea ta te talanoa i lalo le uru. Ia te au ia. Ia mana tua fo ilena fai le lafo ina ua Fuimaonia o le a tu ASEA ia le Afioga ia Tuilaepa ma le ala i pule mo le lua tausanga. Wai ele mawhai ai Faapea ni tu la fon whamai. Ele mwhai na alwa i pea Faapea whaasui tai ia le Afioga ia fon toi. Wa leo toi ele la tai. Le alana tofia i loa le tai i to tonu o le Parliamentary. Ai o ala la tau ia la tau petisa. Ia, wata i Tuilaepa ai sui tai ia fon toi pa i to tonu ia o le fontanga al Parliamentary. Ia ua uma o na Fuimaonia o ia o le tai o le tuangai. A le aso wala ngona faa tamaitai Samoa. A fai ua tofi atu le Parliamentary tonu e te tauna ia Tuilaepa se mea fole le se whaalorongia o le mea ua ave. O le ale matangofia tai le si pito tai le si pito. Le aso fina ngaro. Ia o le mea ia le whai ngofia lava Tuilaepa. Ona ele o fia to i lalo to ina i le tofinga Faata'aga. O le tali whai ngofia le nā. Wa ana Faapea lava lana tō whā. Ia ma Faapea fo ina titilo ia i isi whai pule o lana whai langa i tō. Ia o te tauna Faapea ia le o te tofi mai ia le Afioga ia fontoe ia tātou wō lo Faapea. E le mwhai elo mana o ato ina tu ia fo ia ese Ia pe o le tūlanga ia pe fo la wa titilo ia. I wouldn't be so surprised pe te ua po le alfinga le tua e Manuia le tam whainga le Afioga ia ale ia Faapea ia Leuatea ansii ia Faapea mau. I wouldn't be so surprised pe ia nisi fo i whai pule o ese mai. E te langolangoina le sui amigos nea. O te langolangoina lātou a titilo ia le mea sao ia. O le lātou a ia tatau whai pule na tō fia mai lātou e lātou whainga i lātou i tu malo. Ia le o mai te tonu. Ia titilo atu i le vaenga nau mai iai. E le o whaia ia a wala po a wivi o mea sa tauna whai ai. Ia le o mai titilo atu lātou e le whetaui. Ia o le tasia le aim au tu na leino mai te tonu o whainga malo. Ina ia whaale leia o lato i tū malo. Na o mai te tonu ona o lato i tū malo. Ele i o mai ona o se pāti. Mārie.
Manuia. Ka ola le italafu. Ta hore italafu ta titala noa ele o ta uani accountant. Ta CPAs. A le la ta tilo o le loan muli ana fai. Fai mai o le lua afe se furu maleono. Su ono, su fitu, su valu, su iva, lua furu, lu futasi, lu fulua, lu futolu. Fia. Malu tau sanga. Fitu. Ia le na. Fitu tau sanga. Ioi. Fai e fitu tau sanga o le loan. Le ito e fai se loan I ai o maile malo fou. 1.2 billions. Fai maila le a foi. Le fai pule o anoa maale no whanongo longo neri la. Te le loa tonu po fetu o le fai maila na tala. Le hase me le e maua maili tutongi ngā o aitalafu. O le hase me le Samoa e maua maili tutongi aitalafu. La sofina. O le tūlanga le e, wa nofo sa o loto tangata Samoa. Wa ana le tutongi ne e talafu. Mana tua wa le tumwhai, wa alu ilunga e talafu, le la na tula e menwhai ngā malo, whai o ngā le Afioga le Parliamentary malanga peneta le toini e talafu. Wa nofo polonga Samoa. O nofo polonga Samoa le taunta so I fuanga ma mia nei I le telo le e talafu le nei. Ia malfa o punga la sa Faapea. Wa ai sa ia fo inisi na la to silimir telo ai talafu. Ai Faapea mai la me popole ai. Ola ai talafu la to telele ai a whanau le so I fua mai le tu teo mai ngā lulu e tutoni. Ia ole a polonga o tātou whanau ma whanau ala Taunu'u. Ai le leipe na Faapea o ni ai talafu sa whaau ngā tatau le tupi mo le Taunu'u. Ia e pangalia. Ia ele o ye ni me e wha manino ai ma au ili ai le mea sa whaari ai tupi. Le pe o le me leo tatou tūlai, leo tatou wa au ni le whainga malo fōu. Ele I pe o na sau no le Afioga Palmia. O ta amale la vaiena iai le whainga malo tuai. Wha wai pia latou. Na le tasi le latou whaipule na mai ta wai fōu. Ona o le tūlanga o whemalanga inga le Afioga le Minisita lea. A o le Afioga Palmia ma le kapeneta uma. They are making do with what they have. Ai sefere tupe se tau to tongi le telo le aitalafu. Le mawhaina maanawa le whainga malo le telo le ngasu. O te Faafetai le alu I lalo le aitalafu. Ona o le aamata ena tele tupe whai nisi ngā luenga tia e la Taunu'u. O fia te talangiele tu le aitalafu Tuilaepa. O au ele whaina ave ASEA la newspaper ma whaitau tele research ma mia. O le tele mana I ele tilo atu. I le tele o sa atu. O mo meo funds wa fia I tele o whainga malo I fafo. E so swani mo Samoa. O le fasiri sa tu la I mea te au. A whai o le tūlanga le sa iai le taimi o le whainga malo o matu nei. O whēwa ngāwi iai tupe nei a lele ai tele le tarafu. Ai titi o le whainga malo nei ele a toa se fia tau sanga. Ai wa ile sau o le tupe whaau ngā tatau. O le tūlanga nei ua whaau ngā tatau le tupe ina ia whaatea ese le tele le tarafu. Mea tonu le o le ta ia lofa I la Taunu'u. Ia, pēno whai atu reta te tala noe le o tā uani accountants. Reta rata wa ai wha le mawhau iai. Whapea o le ati na e leo Samoa e ta oto mai I mau proketi e lau te whapoe mo proketi le ua tali mai proketi tongina o I talafu. Tsunami, Misela, o le manu Samoa pe o tupe ia o le eve vesi ele Taunu'u. O tupe whala in whai proketi o whea me o iai grants. Ia tupe fa mea lofa. Pe a fua ia I le ati na e o Samoa I le fia lua se furu mon tupu tau sanga. Ele make sense la sau sila I le development o Samoa I le lua se furu tau sanga male ai talafu. E tala whea ngai lau sila. Ia pēne sau noa e leo tā wani accountants, e leo tā wani politicians, e leo tā wani analytical scientists, e leo te analysing a nei mea. Ai mo meo le tangata so I fua wha o ngalo na mawhawhau, e tasi alau titi lo tia.
You peno fai atu o una o compare. I did a comparison. Ile fai ngā malo tu la I le watu na I atu. Mal fai ngā malo fo. Titilo ile sa a mai o tamau a inga mai I atu nu ese so soani. Yeah. A fai o le tūlanga le sa il fai ngā malo le watu la I le watu ani. Manuia ele telini ai tāla fu Faapea. Wa ole a mai sa o la Vale fund mai le atu nu mo le polo keti. Tu sa o la va iai. Tu sa o ia ai pangalia. Ni roko fele a luanga I ele ala ngā tupe o mea sa mai fafu. Peo na sa no fo le fionga ia olo. I polo keti au mai. A Faapea o ai le o tau sanga ia la tau talingalu ai. O le taimina a mai le tau sanga a o le tupe na faa anganga mai I le polo keti po le atu nu po le fo I company. E a mai o ina ave sa o lava a Faapea o le fai tangalu o le ai tu malo. Ia malia ona o le lava le se leni na a mai mo talinga. Which is titilo la iai. O loo ave sa o lava le tupe wa Faapea ona a mai tutonu. Mo polo keti ua allocated. Ai lo langa le mai o le tupe I ale fitu 10% walu I na tau 10% sa alu I le polo keti. Yo ole tulanga na iai ole whaanga tatau. Le ole tulanga le lota titi lota I te tato whainga malo lo tula I mai. Ua ma eule la tau whaata waina. Ole whaanga tatau o tupe ina ia le leile tuto ngingo ai tā lafu. Ia ma soifua malo lo ino tato tangata. Oane I ola polonga telo ai tā lafu. Faafele tūlanga I o fō mai ia o te whaarungo tui. Male overtime le o whaingoa mai o lea unbelievable overtimes. Lea tere lopena e whaarungo ia I le CEO o le latanoanga mai na New Zealand. Nā so whina ngalo I mea o le wāli ali mai. Wa levan abuse ne tu inga mea. A le lau o mai ke nā so whina ngalo. Mana tua fo ina na faile tu ese senga o au nanga I an whale mai. Le na fai ele national ese le whan mai. Man tua la le o te maa o Faapea o le national o le vaenga tuma oti. Le sa tama fai ai la. Ia o le tulanga ne e wale ngā lulu e whaatasi. Wale ma fai no la tau au fai tasi se au singa se au nanga ma fai no la tau fai Ia o le si vaenga wa tele lo taimi. Ia e lo ma faina to tongi e le fai ngā malona. A o te Faafetai e tol polo le Afioga Minisita. Ia I le Afioga Minisita so I fua maloloina. Ia e Faapea fo I le Afioga tamatai palemia wa o ia le palemia o le PSC. Le sa fai feu tanga ina. Ua ma fai ai o na maua le tasi. Ina ia to merge whaatasi I le vaenga le alfan mai. Sa o fai tau le article le observer nei le tae au I le tinaias sioi foloi papalii o ia lea o na ia le te ia le society tina tau simai she praises the government. She praises the government ma le PSC, ma le Minisita, ma lang whainga malo, ua mawhai, lua vai aso o fono lava, ina ia tam whai e whaine se negotiations, a lea la ua, o tasi mai, lea ua tino mai le mta upu. Pe e whoringa mai e tua ia le pisa si, ona, recently lava pe whoringa mai ua kau flexible ia whai unga le pisa si, whia ngai ma le avanga ia le national, le avanga ia na lato, na so whina ngaro. Ia, matau ia Faafetai ua iei suinga. Wa iei suinga foi wa iei tai fou CEO fou al PSC. Ia tangata wa leva na ngā lulu e ofisan malo. Ia lea la wa angatong mai foi le whaatatianga o ngā luenga al PSC. O na ole PSC o la tole a wā ia tangata whai ngā luenga al malo Samoa. Ia Faafetai. O le lei o tai inga o whaurulunga o nei mtanga luenga. O lea ua tania mai ai ngā luenga lelei. Lea ua tania mai ai ia tau I lelei. Manu whapenei o lu ngā la lotu langa lea le. Ua ina ua tawhia PSC le tōnginga o alauni ma overtime. Io ina ala le sa ngā lulu e lole Minisita PSC
Minisita so fo malaloinga ma le PSC galulue faatasi e fai se negotiation e se le mana ia o le galulue faatasi e mai o se tau i lelei Lona winga e te talitonu e le te tauna o vaanga le department le se mea tau solo te po se strike. You think so? ua leva na tatau na fo ia le faafitauli leva na tatau na fo ia e leo se mea fou nei e fou nei le tatou faigā malo fou ua leva le faafitauli nei e le ofisa o soifo maloloina Ana ia. ia pena talisa'o foi le afioga le minista o soifo maloloina le afioga ia valasi le na tu'usa'o ai i le afioga ia faimālo kika ua leva na sa fa'aisa o ia sa se eti e le tulaga lea minista sa leva na tatau na fai se fuafuaga ia i le tulaga lea Ia. Ka si ka koe pa i tasi anga i le fu i le ngō le vaa fu i le nara tuituila. E se ladies nga e mau i le vaa lea. Le vaa fu i lea na anga i atu leu fasi leva u tauti ngā fu i talinga o tangata whaono i. O nei le tae o le no o tau atu ai le article a le i mai America Samoa mai American Samoa o loo there's extensive investigation anga i le vaa lea ona o le iei whaamaunianga it was illegally alu ese ma tutuila ai le iai se clearance e alu ese ai ma America Samoa le vaa le ngata le ngā ele iai sona permita e nate Taunu'u ai i le wafu i matautu. So it was illegally. Lo te titi lo atu ua iai fetusia inga. And it's ele o se fetusia inga mai le Faapea o mai le it was demanded mai le ofisa o le lo ia sibi a Midik Samoa. Ia e o lo a whaina ina ia tuu atu li poti nei. Lea wa mai le deadline, it's Friday. Ia, mana ia, whaftai tupa'i o no le tā taimi ai tu atu te ava noa muri e te pa'i ai le vaenga leo lea foi o le vaenga leo le fono na nei e ta te ia nga i le ta ASEA e se mai e fia tala noa tonu i ai i le fontanga le so O te look forward le aso e tula i ele afioga le minista o fiso Faato'aga ia le taimi fo'i e fai ai lana ia e Faapea ona tali atu i manaʻoga ia po o niluʻi foʻi o loo au mai le tele o faipuli e pe foʻi o le fononi ai ia ua oo le tulaga lea na oo le tulaga ua saunoa le fogafetalai ua tele sonofono le afioga iā fonatoe ona o le tulaga lea na amata o le pou o ma le avalele ae e moaʻea ua fetauaʻina ai ia pailate no this le na tulaʻi e le afioga laʻauli se tumaia e le valea pailate ua atu o le pou a laʻau e soʻa ia no i ngā mea a mai mea manino a mai mea moni a mai a ole a mai ni mea whale tonu e alu ale taimi alo o tuli le lato taimi ina ia mawhaina wha uma le fono tele lato ngā luenga e whaia mo ati na ele lei mo latu ma lo Faafetai ia o na le lala ta o mai lo le ma nei ale ta whaatepa o le tunu nei ta talaiti e me tau politics se tau sui foi falongo ia nta nga ia lola ia le ta ASEA mo le fafonga le tatu no le ase va inga fo ia le ASEA temne last week le na okai le tato product fo le radiance le tato pauta fane le fa o ngā mo laulu o le skin ia matingi lima matingi vai ia o le mantua foi o le tatou products le nā le iai le mind, mood, ma le energy. Ia a le lawa sau le mea folia le radiance. This is purely for the skin. Ia ma le laulu, ia whapea fo ia nails. Which is, I haven't tried it. Le wa umana oka la whaila oka. So, ia na mantua foi o le paula leo le product a le ASEA. Ele o mawhaina tu uina I te tono le warehouse I nei New Zealand. E a mai sao a mai Amerika. So it takes about 2 to 3 weeks. Hopefully we'll get here next week and
can't wait to start drinking it. Ia. Nela tam fai ai e mau e oka I se temi o vai aso nei. Ia le portfolio. Ia, le ase toe anga I tonu mo le whaafonga tatu atunu I le aonga o le ASEA mo I latou. Ia lelei wa toʻatele lava e sa whaanongongo fo tapo kalame le vai aso talu ai. Ia o leo ato e whaamanino a tili a lātou I o e wa maua I ma e toʻatele nisi na inu. Ia wa arulo wa malolosi. Ia wa Faapea I foloa a ia o te leto inua le ASEA le wo malosi. Ia e me wa pe wa tolu masina. A wa amatan toi whaalongoina mea tinga o tino. Wa amatan toi whaalongoina wa le lava le malosi. Wa amatan toi whaalongoina wa they short of breath at times. Ia pela na wala au mai matuta noa whatuai o le ASEA. It's an ongoing thing because e mana o mia le whaaleleia ma toi repair, regenerate ia cells musele pepe o lo tino. Wa atu foi lau vai, I o whapena foi na toi pepe musele. Ai e whawau pe la wing. Inu ina ia e malosi. E mawhaina e tangole tipi la titi lalo a whapesa e inu e awhale I mamlama. A toa lolo tolu masina wa e malosi. Tangolo e whaongana tasi tama ipu. At least o lai maua lau inu manga e mwhaina whaanele ia ai ma. Nga ole mena wa toʻatele na istangata le wato e fo I mai mtoi wala au mai. Ia lewa watu e whaamalamlamaanga. O le whaamoemoe ai o le vai o le toe whaaleleia o musele o le tangata. Io e le ngata le whaaleleia o musele. Mana tua foi. Tātou te mamai le saunua ia fōmai ma sainisi. E fast food roa tau sanga o soifuanga. You lost 50% o musele le leo lo tino. Then malesi loa tau sanga tasi paseni. Ia whate inga. A whape fast food tau sanga wa ngā 5 a e ono 10 la au tau sanga. Na le tolu 10% lewa e o lai. Ia o le ala tūlanga iai. Ua whai fo I lalo le malosi. Ua whai. Ai pe ua toe inuino le ASEA. O le ua toe build up ai le malosi la tau. Malo, Faafetai. Tate o le asisi mo le silafia le tatu atunu e te tau ona whaauau le ASEA. O pe no whai o ma ua ia. O le ua alu nei le. He la alu tau sanga o inu le ASEA. E inu lava ia so uma. Ingu lava ia so uma. Langa e leo whai fo I lalo tatou tau sanga. Wa whai lunga tau sanga. E leo tutusa le marosi. A o te Faafetai e la maa uia talu no o ingu le ASEA. Ia tau sa o toa wa ono sfulua tau sanga le la le ono tolu. Ia a Faafetai le ASEA. I'm still mobile. O te whainga ruenga tai le city. E tolu o pasi e pu e le tae au. Toko e lea pasi ale. A o te Faafetai e wa. Toi whaafowina al malosi. Toi whaafowina al malosi ono le ASEA. Nai te pretty full love. O tulanga na iai. O la wa tau sanga al mamalo le Taunu'u. Ia e mai se foi ia whanau. Pea whapea o iei ni mātua mātutua. O wai le ngā whatia e nai mātua le tau o le vai. Ia a tulanga le o tātou o whanau. Ia tātou te whaia le mea mole le lei o tātou mātua. O le au nanga nā lātou, totongi le vai a mātua. E mau ale mālosi. E se whainta nei mea te whanonga te whapea. Na ma ia sion tina ia wa maliwa langa e le tau singa e le ai. E o le whanoanoanga le nā. Ai lo wa tau sanga le malo le tunu. A whaio e ngase. Tau mawhalau ASEA. A whaia le laval se leni. Ia o le taimine nā e whaasoa le whanau, whaamalama ia lātou le mafuanga e te mana o mia le ASEA. O le si fo I tū o le malama fo le whanau le mea leina e nau le ASEA e a malama fo I lātou. Ia e le se whanau e le mana e soifua pia mātua ma mafuta pia. Ia o le whale tonu fo I lea lau sila fia mea Samoa fia pupu.
Ioi. E tasina mai o lo mau te dei tātou. Ia o watulanga nei o ta ufu tātou tangata Samoa. E fia pupu lava le umi lava le taimi a. Ia ma le tulanga foi le o tātou tangata. E mana o ngā ingoa nei sauloa ma le result tomorrow. Le ai ia e lava papale o lo amai e whamaninonga ale ASEA e tolu masina e te ilimia le vai o na inyanga e loa i le au te lenga o le suinga o lo malosi. Ia, se on sai mea se tu o lunga le leina wha mone mone. Se mai. Ia o le lau Faso. O le kensa. Le umpul fo mai le specialist o kensa. Sa kaungor ka oko. O fele te vala au mai wha mone mole mo ia. O vala o ia skalia. Vala o ia skalia o te fia kele whalongolongo lau por kalambi. Ia, Faafetai. O le ase mea ua e te mole mauina i le ASEA. O loko rua ngā kua whaile dialysis. Ua leanga o mga whakungao. So, o kaimianga i mga ASEA o koe fhoi malimala se whakungao le se fulu iwa pasenge. Right now, 19% of these kidney o fhoi pēma o whai aku lau Afioga Tuilaepa. Ia. O au ngā kensa. Ngā kua whailau kaukonga. Ngā kua whailau kipo. Ia, are sosangi la wa finge o maliulong ko dua kensa. Ia, ele ingu la ASEA. E sau la ASEA ia i ngei Australia o maliula e ko dua wa finge. Halo fai. Ia. A ua se fulu walu au fang o se fulu ongo au fang la oka e valu se lau fixu fa la unua i oka la ASEA. Ia au no le lalu se fulu lua ia e o ma kaimingi o le ala vai ingu la ASEA. Sa se farikuanga. Ia o fesoasoani ai moi ava fa mole la ele fai ku Faafetai o lona winga o oe sa mo foi o le kensa yoi o mo lava o que le pelo ngia la o fionga ai le o le fa longo o le fa fonga le tunu ia pe mo ka fa mkala ia nga ku o ke ka oko ia kipi ese kensa nga ku o fai o kimo e fa melo a finge o kilo ko dua na operation na fai nga kipi ese le kuma le udu ia ko e fai a ia kimo nga iwa ngoki o so wala lo wa pinge aua o le fai a e oki o paule mai but inga uka ngumala sia yo rima ia o ke ka kingo ko pe ka kingo se fare kuanga wa le ai ma se fale kongo le be o jaingi ko foi lo mala sia o balu su kasi ka sanga kulepa Faafetai o la pas ko ngala wo fioko ia Faafetai moi ava yo apo o lau fasoa foi le nei Afiafi ia e mo mauina le ma taranoa ma le tamaita'i a Tupa'i ia langa lava lea mau ese nisi o tātua Taunu'u e tasi ale mea o lea i loa ia o le mea tau se leni lea sau fautuanga i lea Taunu'u whaafonga mai o la fautuanga i lea pungu awal mangu le kupe ia mangu le ola mari o ke anu Samoa i lea sa kope lea sa o leo ke anu maame vai alo o sa fai au malonga ko rua wa mawalunga kele le ahunga le suka le fafinge so o le mela nga o ke kari kongu le vai o le ASEA o ke anu maame fangwe fa one box has cost me $213 for one box yeah o ke anu la maame fangwe fa ilo ko ia Faafetai tele o le wa nga tele lo vala au mai le nei vala au mamao me ale uso nei Australia ina ia faapine ia le meo lo matarno ia o ale mori mau o ia
e le Faapea o ia o tangata le o atoa le malosi ona o mai o tino le o na mori mawina Samoa i o kanesa tau te mau o kanesa ia e tau te faitauina lava le ola mleoti o le lava la o mori mau le uso ia Faafetai tele lo sao mori tatu por Parliamentary ia Afiafi mo ava ia mai sa u tala muri tatu num fato fa mai fa mole okay fa Manuia la kungu la Faafetai e kele lava mo mau la ASEA ngai ku yo skadia mai o lo ka kunga a wol mang le kupe tai le kupe moa a le ola e le ko moa ka sia no la mai le o vika ko fa mo o le no forma le ngale le yo le ku ma di lava ia ai fa ku o le fa ku manga wenga pe o kala le kusi ia o nga wenga ngai mangi ai le no forma le ngale le yo le ka ko malapa Samoa le pa ia male mabalu o le Taunu'u ka ko ka ke siango ai ka ko ke fa ku le ku mo nga wenga le ASEA le o mau le mangia e o mau Fasa le Afioga ni ya Tuilaepa ya o le malosi o ko mau se mangula ba ale mafai o ko mau ngi ya ba ko o la Fasa le mo fa lo mangia ke le Samoa Faafetai tele mo ava ia Faafetai tele mo le sao tatu po Parliamentary e Afiafi te tonu a fai pea se te foi ia no vola le festa tala e winga lava i le tatu ASEA e mo te minei alo fatu le ainga fa Manuia le atua i me o lo fiangai malau fionga alo fa tele atu so i fua me Manuia Faafetai lo fionga mo le avangoa o ke avangoa so se kai mi ba finga ngalo wale lei ia so i fua ia le Ma na eu la Tuilaepa. i Ma eu vi ele tua Faafetai sia tama. Ua ia a maia le moli mawola ina ia le foi whafonga to tele le Taunu'u. Ua pei o tūlanga le iai. Peo na e saunoa to tele isi e mau tā mau isi esi. Ia e moni ai tā mau isi esi. Ona o tūlanga ai o le me tonua ia o le seleni. O le seleni le mele le tūla i mai ai. Ia ai Faafetai. Whaafonga atu le tamai maua ia ngase tū ngā ia whapefa tina o le hainga. Ia e mai se fo isi o nā fine lea wa maliu lo nā li. Ia awal nā o le whautuanga e watu le Taunu'u. A whapeo iai ni whanau ia tautua nā o tātou mātua. E mai se nai tina matamā mātutua. Wa a whapeo fo ia le ini ngase o mātutua. A o le inu mia o le vai o le ASEA. E whaatupula ia le malosi o tino. E toi build up ai le strength in whai ai o na mobile around i tonu o le whali. Sa vali solo ai tonu o le whali, whai ala tau ngā nuenga, ai e ia tautua nā e au ngā le vai mo le malosi o tino mo i nā tau, ia whapeta tau mai o lo mau e ngasi. Le foi e mo mai le li o pentapu. Le fai mai pentapu sa o le taliaina le ASEA ai sa whaatau mo na i o matua ma o te tau tino atu ua toe skipi si o tama ua fitu tolu tausanga ma ua toe savali solo si o tina la le la ua malanga atu i Samoa e tā whawhao ua okei. Ia, nene i pia mai le atu nuu o tatau mwhai se tūlanga fo le whaavalea le whaafonga ma le whaano a le lava mo le mawina i lātou. Ia ele ai moa ua ia leo o savali le lua tausanga le savali tolu tausanga talu ona o whangaina le porat. Ia, Tupa'i ona o le tātaimi. O le tātou uma o lo fia maua le avanoa. O le telefoni le Tupa'i e te mo New Zealand. Mo tātou uma i New Zealand ma Australia. Malawane i le o lua, tasi lua, iwa lua, tolu ono o tasi. Toi whafonga mai, mo i tātou New Zealand, so se vaenga New Zealand, ma Australia, malawane i le o lua tasi, lua iwa lua, tolu ono o tasi nailungo le screen, silane tātou uma nailungo le screen, ia le numera tātou nei Amerika, Hawaii, o fia lava, ia o le tātou numera i nei Amerika, o le 5 tolu fitu o no lua, te whafonga mai,
o le numera ni Amerika, o tātou I Hawaii, Alaska, ma o le tolu, le 5 o Nolua, tolu fitu o Nolua ia fesili mo le tina ia soli ulale. Ia le nau e runga skuina tātou numera ia Tupa'i ona o le tātaimi la tapena fo'i ia le taimi ma le fionga le Minisita ia au maia sau tala mo le atu mana ia ta whaasoa I issues so le mau isi e vanga fo pena mai mo le vai aso fo man whaalalo ia maia se o whaato wha mo le tātunu. Ia lelei ia Faafetai Tuilaepa mo le au nanga ina ia mwhai e whaaleo ia ni me whaalelei ai a maisi o tātou tangata o lo maua I ngasa tino. Ia o le nā whaalau whafonga Samoa a whaifoi o iai se leo ua se ia e whapena o na matua atu nā. Ai whātou whaia ia maua pēr le ola man malosi. Ia whapena foi lau au na ia Tuilaepa ia soifua ia. Soifua mai Manuia Tupa'i? Ia malo soifua. Soifua. Ia manatu le nā Samoa ia e piono whai atu. Ia e mana ia lautou whaafonga, lautou whaarongolongo, from different perspectives, different angles, different views. I mese meu issues. Le ngata I tutonu o lo tātou atunu. Ia mese fo I vaenga o lo Faapea o na e no whai a whai o e alala po whea lava le vaenga o le I pi Faapena le langona Samoa mo le whaafonga. Au manatu, ia se I vavaya tatu fo I se pese, ia se I tau tapena tu le tūlas fumatasi, ia e anga I meieli tatu malo masani po a solua taitasi, ia le fionga o le Minisita, Honorable Fuimaono, Laaulialemalietoa, Polataivao fo se Schmidt, le tūlas fumatasi, pai tatu fo I se pese, ia ngai mai ona o ngai lela por kalame masani io e por kalame fu e masani pala vale mai lato ai le Faapea la pala vale mai no fefea ilea o io e pala vale mai la ai fa o lava tatu tutua ia si o ina o mai tatu malo ma po tatu po si mai la fa fonga pese vai tatu fo este ne ole kupe ole melele come on ai ku nga lo mai ku ai o kilo ina mane ole tupe ole fa apo mai le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata ile mala ia pe ASEA vai mala tupe ole fa apo mai le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata ile mala ia pe ASEA vai mala tupe ole tele o tangata wa maliliu ilunga ole ala ole tutongia atala fua tangata awe fia ma o matu ina na wole ne yo langa e ma wala to mana I fa so songa ole tupe ole me alele yaonga ai amana utele wale yaonga wa tua ile tupe wa fa fangata le sao la utau langa ile tua ole tupe le na fa ala tai e you telefa ola na one tupe tolu se fulu a ua pule ai lo na ole tupe ole fa apo mai le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata ile mala ia pe ASEA vai mala tupe ole fa apo mai le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata ile mala ia pe ASEA vai mala tupe oi matua fo le tala fo le ya anania masa Faiga e telo ole fa no longo ia le matatia ole tupe sa wala fa ta watu ole fanua na lao fo atu ai ile tua o mai ole tawale avea uma wana analisi afamola ua vai mai pe te anania ASEA fa atu mo ai satani lo tu e pelo ai le anga le atua fa ulo ilalo tola na manava o saule fa fine na tele iloa te ale me walu atu fo ai le anga e pelo le atua ai le o tangata wa pa uyo na vai tola na manava ole tupe ole fa apo mai le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata ile mala ia pe ASEA vai mala tupe ole fa apo mai le o mele
anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe o le whaaponga i le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe o le whaaponga i le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe se vaina whangongoa le kele o kamaka no sa ide ala kouloa. O whaona i le suafo Yesu kalo whae. A ola e sila mai le kua mai lunga. Se ale me kele alwe whainga luenga maua mai le kupe kausilo waina. So le oi komo loku hei o se pisingisi so le whaaku mai. Ai kamaka ho mai au kua koe me whai. Mai le Tupa'i au ua whango le kuwa le ASEA ka mai. Ele ngau kele ai kamaka ua whawai mai. O le ngangai whaolaina e manga o ai le kua. Kala i Yesu longa foi mai. O ia le ngaka toke o lai. Ai le o le kupe. Ele ai. E ke le olai. O le tupe o le whaaponga i le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe o le whaaponga i le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe o le whaaponga i le o mele anga uma ua moto ai le tele o tangata i le Manuia pe ASEA. Whainga le tupe Makaukia, whainga le kupe. Wow. Isuri. Orina. Sa ore kala le si e laua ko le si au rokunga ko inga sa ki kupe la ko au lo me ai kupe. Ya. O e mawhainga la mua ngasi liva manga pepa. Pi whaatata la fonga le tala. Hei tamale o le pi fo i on mena o lo tūra i meri tatu whainga malo. Tāua la nei mea ia. E whai mawhale a onga i le whainga malo o lo tūra i mai i le teminei. Po lea ma lea. O tupe whaanunumi male ola so o na whai o le whainga malo taluai. Nanga po le are tau mawhai e sufi manatu malangona i tupe leilo loa ma tupe na sa ili o le tsunami o lakapi. Tasi lale me o te fia sili ai neire. Nena uwhanongolongo manino i nisi o sui mai i pango. Ma mauti noa ai. Ua le tutusa le fōa i ale motu i sasae i lo tātou manu Samoa. O le Tele i o le senga o le wili paelo fo i lea na toso mua. Masa ili ngā tupe mua. Ma le sua ngā tupe le nawa e fia le vai aso lente nei. Na taratanoa i manisi o sui mai Amerika Samoa. Ma lato mori mawina ai. O le toi tutusa ma o le toi tutusa lava le fo o fo ia i malo o Amerika Samoa. ASEA. Tasi le pine wha mau o tūlanga o le toi taritonuina. Tasi le mea te lau challenge lava le te taritonuina o fisili ASEA. Langa o ile mama papala mama ioa ai le tatu le aua tatu o tunu. O te whina o pea i le suia o le te wila le i le loko, le whai mapine, ave ese le tanga vai le Taunu'u, ai tua le te wila. O mea o mai, o mea whaaporo kiki ma mawhauwhaunga o tangata e toa tasi. Ia lana o mai ma tangata e su e tupe. Ia, o mai manai tama o datou o lo vaia le auro kapia le sevens, ia ma le au tele, ma le coach le au tele. Ia, e saoa paua ma faufaunga o nei nā alo le Taunu'u o le maua se mea ina ia ta pena i le tutau seleni. Ai le o ilo atu ratu o ASEA. Le anga ua ila le Taunu'u, le sa ili atu tupe ai sau le tali. O le mātou taritonunga i a Samoa, e le alu le na o ni nai tangata, e ave i mo le lautelenga i a Manuia Samoa ato, ai a fasili atu la, o fea o aru iai.
e le mawhai o nei loa. Le la wo mai nei le sa ili ngā tupe nei. Whai ane sau whaatatau. E le o toe maua le au whainga o tupe, io e lea na sa vali mai mua, e le o toe vā lea Amerika Samoa. E le o toe vā lea tuila manua. E alo lofa tangata i le au le Taunu'u, a o tangata na watu e whaatinoina ia mea ia. E le o toe tatonuina, e le whainga māloa tuila manua. Ai te sila fia foi. O le toa tele fo tangata lei tonu o tuila manua. O toa tele o tangata mai le māloa i sifo. Tasi le nā pine wha mau o le mele tau tā lai atu le Taunu'u e. A o mātou tā lai atu le mele. At the same time, our new comments, you learn from this. E te tau fo i tatu whainga mālo o lo tūra i mai i le te minei. Na va ai to toa i vai panoa umaia mātou te talai atu. E ta tau i le mālo o lo tūra i mai i le te minei. E se fo i sia mātou pitola au. O sia mātou pitola au e tātāpea, ma tātāpea, isea. We have to learn from our past. E te tau na o auina i tātou mai lo tātou tuanai. O le ale tātou tuanai. Tele tupe sa ili ale atu. E tau mawhai lava e mai le ngana e whaamatala i ngana whaasu e tusi. E o a te tamaititi ele i maurisa le surungo le ie. Malama le lei i tupe sa ili. A whaina o atu papalangi i Samoa e su e tupe. Le ala le mawhau o tātou. A whai e whai whamasinonga iso tātou i Samoa. A apa i papalangi o atu e whai whamasinonga Samoa. The same thing. O le mea tasi le mea lea. O le o atu o tangata o whafo mai ma Samoa le au sa ili a palangi. Oi whai ngō siri palangi ana latu le 60 minutes Australia. Maleli i o ai. Soli. Anga solo mawhau e ngalo i ngō tangata soli. Oi whai ngō siri palangi whai New Zealand ala tu e. Sole. A whai o leo atu palangi nei ASEA. Whai tau le leie palangi. O tupe atu nui whafo. John Campbell. Thank you. O tupe tangata mai whafo. Lea na wha mea alo whatu i to tonu o le tātou atu. O lona winga. O tangata ie au winatu e atu no. Au winatu e Peritania. Au winatu e Australia. Se i o e sa ili Samoa. Po o whao ngā tau a tātou mea lofa. So lele i whai mea lofa mai. I whafuni se lau afe manifia. E whai mea lofa atu i le tātou atu. I le whai tau miliona. E se temi o se fono le pale mene na la e ilunga o tupe ia o le tsunami o pau wale o le tala le te uro utaringa. O le whainga malo i le temi nei. Mātu te le va ai i se toa la haiti on tangata. Mātu te va ai i le lau te lenga o le atunu. But the question is, what do you mean by that? Lau te lenga o le atunu. O whea o alu iai le lau te lenga o le atunu. And yet, o le tele o ngā luenga i ana whai e le ngata o loans, e le ngata o tupe wha momori po grants, o whela o anga i tupe ni esa i lia o mea te mine. Le o tau maanua e si tupe, le ana wha nga i le 5 miliona le na avea ekis. Tātou te leo tātou whalongo longo, lua kampani o lea. Forensic audit, lea ua nga iai, leo tue whapopo e lesi 5 se lau afe. O lona winga, e leo whaapu mo ina, ngā luenga ale whai ngā malo o lo tūra i mai i te mine. Leo o tau a tata mai, leo a tata mai le, e le i ta pena ina i se aso se tasi pe lua. Le pia ona manino, nai vaenga ia Samoa, i whaitau se nisi o tatu atu. O te talanoa pēr, ma o talanoa pēr i le mea.
Langa le whaingo fie, le whai mai ia li manu alofa. O le tali alana whesili. O Samoa na whau mai I puapua ngā. A whai lai loa e tamai tai whai pule. Se whauta na tātou iai. O le no whala uri e martali. Na whau mai Samoa I puapua ngā. Ai se ala mea le alo whai tātou. Ai se ale mea ua le whai ai masea lofa pe a Faapea na whau mai Samoa I puapua ngā. E tasi ale sui masau fo ila nalu. Le sui lea na toe Manuia mai 10%. E winga esel masau le alu le sui lea. E tau tasi le mena o matawina le fono na le la. Whai mai le tala le fonga fitalai. Se leo se fono tanga tu te o mai wha matala mai ni o tau sila fia mani o tau iloa. Au mai sa o tau finangalo I mata upu talanoin. Ai leo le sau o tangata wha malaulau mai. So nei loa so na poto a uina. E le fausia I nā le Taunu'u o Samoa. Na ala na ave o e te aonga. E te foi mai. Ia tautua le Taunu'u. A e sau la whai o manatu. E whau manatu I lunga o mea fau. Ai leo toi nofo mtau wha matala mai. Se le matanga o fie o Minisita e to o rua iana tali na leila. O fia uia iai. Eoi. A e tango e compare ia recall na tu mai tamai faipule ia. Ia male faipule le o ai foi. O lo au. Na tango le compare faipule to rua al fast tali na leila. Male to rua na. E papa ai le pesela o tala le fatia. Tātou tilo le ia mo meo faipule e lava le tō wha le atua. E tali mai I lea nganga e alofa I a Samoa. Hala ore ia. Ia a tali mai e pi e tali mai fo le pi e wha mali e pi ia hoe. Lea la ua mai moa mata Samoa. Le mea tau o le vaenga e moni le alofa I le Taunu'u. A le lui ale le mfainta to ese. E le whenua o le sumanimile. Le whalongo mai, whafonga mai le fionga tuma te pāle mia o le tatu o Tele alo e si vai sua lea. Ewe. O mea uma e whale tonu lau tō ai au tonu nofo foi tonu le malo. Whale a onga ai o tonu. O Tele o ia le tō whāma leuta a na ona a vatu e wha o toatu o tawha. E whai iai lau tō whirwhiringa a ta mai ma le anga le lei ma le alofa I le Taunu'u. A whai o te ofo whesili ma to e tali ai e lana whesili. Whai maisi ana whesili. O te maa whau lawa. Pēna whaape whea o na tau ma whai mai le sao Samoa e o tau tua a mani o matua. Nioi. Tau te iloa o tō. So se o mea tala wa mai e whaoloa taua e tau mawhai e whaalongo atu Samoa I o latu manatu. Ioi. Ia. Le ngatana o mai ua ngau lea tunu ngau Samoa ngau lea. Ioi. Sau ai tua ua onge Samoa sole. A ta whaalongo mo ta mata matatu I Samoa. Taimi uma fwita tano I lota. O le tala o mai o mau lea tunu. Tele mea ai I le Taunu'u. O le lava ua te ilo ta whaalongo atu. Ua oso mai le onge sole. Tau te tala noa lo me tau le onge. Ia o le nā. Whai me tala le sto ino le matunu ia so le onge. So le, au atu te tatai mai so o wō. Anu ta matiti ai luna whale. O le taimine o le onge. A toi ai ne sa matiti le whale o lesi ainga o lona winga. Ua ai ele nata matiti le nata ola o lesi ainga. ASEA. Le ni me ai. Ua onge. O Faapea nasa mo le taimine. O le mena tau le onge. Eoi. O le mena tau o le onge. Au tau whaalongo la, au tau I mo tala,
e tupu ele whaaleanga o le whaalongo le tunu. Sau le maritala o wili paelo ua avatu ilo mātou tu malo e lua ma le awhai. What the hell? O wheni mea ua wili paelo ma se awha. E tau mai whamatalanga, e tau mai upu, e tau mai tala e whawadwalea. Wheni mea whai mei i salamomu, lua ma le awha, wili paelo le spitonu, lua ma le awha wili paelo. E fia maalie ma le whainga o le tala. Ai lua mei le whawadwalea. Ngāre kā o le uru le wili paelo me so. Na le whai mai le ua uma le ngau o le atunu, e sau e ma le tala ua onge le atunu. E onge whaafewhea. Onge whaafewhea sa mo o lo mau. Mata atu i le mau mea o lo whai mai. Whai mai le urua i sele ngā le tu malo, o le tu malo. Sau mana nei tala tolu se lau dua, se lau tau o ta mu Faapea. Au whai masui o ringei, whai mamasani a lea whai pule sole. Whai mamasani a lea whai pule. Mora tam whai a. Mora tam whai e whaaleanga ia whainga mano. Ai lem whai no oro isi o manvaenga leo lau tautua. O lea. I lea ngā fo ina tele au pito tasi. E ta tau fo ina tatu whainga malo on tūlai mai. Whale a onga mea. O lo i uma mea. Ia rena. Tamaita i pāle, tamaita i Minisita, tamaita i whaipule mai lala taua. Ali manu. O te Faapea atu. E ana no whatu se selau tala. Langa e se selau tu whaangaina o le meo lea. O le whau mai i le pangatia. O lau tali le nā i lau fusili. Mai utou le ilo le pangatia na ui mai e matu. Ani tu whanongonongo le pese le nfe me le tupe. Ani tu whanongonongo le leia iai. Whai o lau tali na whau mai i lea. I le pangatia. Ai se ala le me utou le whai ai. According to that puapuangatia. Ai sea. Aua mai aso o na whai. So o na whai o roto manatua o whale mauarulunga. O awala lau papa. O waa. O le awala. Pe o mena tu te whemitai e aro lua wheme. Ua. O toa tu nei Samoa na tua pe o Amerika la tua. Tu te loa. E o ia Amerika lo fo inga mai nei a mai lungai lo lunga le whaunga lo wafine. No sau i le waa mai lungai i Denver. Sau i Long Beach i le Taunu'u mai le waa i Long Beach o timu. Mau te le i sawa vali tonu mena tu te whai mai e latu loa pipi i atu le whale le vale le. Ma tau futi wha timu mai lano. O le atu nu tele. O le atu nu tele tupe. La tau mena, la tau manila, tau mita i sina me tasi. Ai tu te le tō ma natura i le puapuanga tia o le atu nu. Ma wha loa mai tupe o leilo loa o le atu nu. Whailan tau loa na whau mai Samoa i le puapuanga tia. Ai se an me le alo whai tato. Ai se an me le tangi tu iai tato pe a manatua, pe a toe manatu i le puapuanga tia. O tau tua mani o tatou mat. O ele sa whafonga le fono ana nafi le e fuat wera tala le whai atu. Fesili, ma toi tali ia ilana fesili. Pe na whapewhea le whau maingo Samoa e o tau tua mani o tatou matua. Toi tali ia ilana fesili. Na whau mai i le pua ngatia.
o le tali a u le la fai atu. I oe, a o Samoa la vaia. Na fau mai e le whatuatua o utotua a mani o umatua. O tangata sili le whatuatua. O Samoa na fuafua mainga lo ma lo tutua tasi. Na fuafua mainga i le temi ina ua Taunu'u le tala lelei. Heoi. Way back, way before the very first year of the government, the democracy in Samoa. A o le Taunu'u atu le democracy in Samoa. Ua lewa na tapena mai Samoa, i le ngatala o le puapua ngati, a o le ola whatuatua o tangata. I le toi tutusa ma le whatuatua o i tātou le teminei. Tātou i le teminei. Popoto tātou. Popoto i lea. Shortcut. E ui tātou le shortcut. Shortcut i lea. Ina ia benefitai le tangata. Ina ia ola le lei ai se vaenga o tangata. Ai le manatu le Laaulialemalietoa o le Tele. Pawara si ana me ngata ila na vaai. O le fawal. Ale o ia malona ainga. Na o ia mani ana wo. O ni tangata. E le au le vaai. E le ati atu tua ma le fawal le vaai. I le Laaulialemalietoa o Samoa ato. O le lu i tonu ale na. Mo le whainga malo o lo tūla i mai i le teminei. Eoi. Hale Manuia la whalongo longo i whainga malo o lea. E ese whainga whaavai. Whainga whaavai o le economics, man whainga whaavai o le socialism. O le vaai i tangata taito tasi, tangata nu o le atunu, ia ma le vaai i ati nae o le atunu. Le se senga i o vaai. O le se senga i o whainga whaavai a malo i lua. O le whainga whaavai a le malo o lo tūla i mai i le teminei. I ati nae tangata ta i toa tasi o nuu ma ainga mai tū malo. A whainga malo taluai. I pia nga i ati nae. I atutu ia mea. Ai asa ili i tangata e leo le lei mea ono nofoai. Ia o le na. O i nā e sa waile tari sa o le mea lea. Tātou tano ai. Tātou te nau ia mau o lunga fale. Na fe i la fia ia na o town area. Tātou te nau ia luatu le vaalele, sau le fale, sa vavali e tangata i tonu le ka. Pe i femi tai mea na. Ai tu te lo utou. Ti ngai mata o tangata i tonu nei fafu. Ioe. I le aisa tina tere o maua ina mea. Ioe. A watu foi la tourist i Samoa. Ele to watu to fia mata ini fale tio ata mani fale maurununga e fia o i mataanga i nuu tua. No e fia va ai i le lafu le mu. E fia va ai i tonu o mataanga i nuu ma fio anga. Eoi. Oi a koe fia makamaka fu i wharkioaka o lo aku i me fau i wharkioaka. E o aku i me fau ai awa lau papa. Eoi. Eoi. Tau Tele. E tasile mea na uwhanongo longo ia i sui whaipule. Tasile sui o la uole le. O le sui o wanoa maa. O tangata fo i me tatupe. A uwhanongo longo nei la saunuanga na lila. A e sole. A toi li liwa i asu te tauwhi. Ai, leo o tatu whaalupe ina o le whaife au. Ioe. Mana ia me tasi fo le me mana ia a o fai au ro tata tu por kiki e alu fai au ia nanga tu nga mela le momi e tau te fa nga ina lo la maringo Yesu ia ngala capitalism ma le socialism o fea la me ia ta tiro ia o le ati na e o me mawurulunga ma le matanga o fia o le town area po le ati na e o tangata uma o Samoa town area
o tua le urban area, o le urban area matua inu i tua, o fea le mea manatu i tato. Le mea le naso le. Tau o tele. Vai tatu foi se pese, o ne ngalo o le se fultasi ia le tatu felo inga ma le tatu ama le fiunga Minisita ia e whaawawa ia tatu mtau vai tatu foi se pese i le nei vaenga o le tautua.
na vele vele ala ile au isangana sinale vele na ile tausala na vele vele ala ile au isangana mola imani iona lima ile feke manga sawa ile Vele mai le punya lava na sautu fafong ia isi I tau liwai ia ma o mai fo nisi ma fofong o lei ia ma nisi fo I pe masani ala utautua ta sele me tele ina challenge ala utautua melo lai talafu o fika si ana utitilo nei ai mai le lua tala tupe tala fatau tupe lua o tasi ono ile tasi lua o tasi lua o tasi ono lua o tasi e saunga 1.2 billions e talafu a tala tupe lua o tasi anga lua o tolu le ala anta tu fanui palasi mele tasi e o ile valu tolu valu se lau tolu sumatfa miliona ia faiangi lau maths tatuloai a o le foreign reserve pe o le tupe na o le fai atuai ma vatuai I fafo nei I le lua o tasi ono I le lua o rua tasi fitu se lau wiva se furu ma le valu plus millions a o le lua o rua tasi ana I le lua o rua tolu I le foreign reserve lava ia e 1.2 billions so e pe e faapea na le ala fala o sauli tala faatau tupe ne lua olua tolu lua olua fa le sauli 1.0 a e falongolongo nei I saunoanga I tutonu o le fono e tutua ele vaenga I le sipito e faafetai le ngaluenga mai ai a le fuilana faile tala le tupe le ntura iai fale mavaenga au mai le tala mautua le tupe ele tu inatu vaenga o Minisita manini matangofia me uma ai so se taimi atu ai ia ele foi se tio langa o le tu ngai e ia na sui e mai challenges na tu te mai ia le lui e feso soani a le tele o isi sui na fa no longo ia e o mai fa matala mai le knowledge e fa matala mai tuitia fa pe mai o le onga le no wa ngai o lo fa longa le nene ia o le mele o na u faia o le finga lunga ele o le mea na le lan faia tu sa o ye fon fitalai ele o le mea na o mo mia au mai sa o le manatu e au mai ile isu le tera noina e pe e tau fa pe na I le manatu u fa solo ina ai tango fai tau e la u fai taunga le Samoa e te longo fia le fainga malo filfilia te sila fia le lei al fainga malo filfilia ile tala noa a tangata ile e te va ai tua ma le totoa e tala noa mai ia pe ala o tula ia Minisita ia tu rua na lela ua matua o impress sai lava uia ile ni tangata le te tele e mai ai le ala maulalo ia le au mainga o le whaatinoina o le la tali mai ia ele I umia le telefoni nga ngau sai le iai foni mau fesili watu foi fesili tu sa o mai ale tali
e whaamariaina. E oi. E le iai fwese taimi in Faapea me tua e lunga te mai tai Parliamentary, tau mawhai e umale taimi on Minisita, e le tu lai te mai tai Parliamentary a mea e tau mawhai e lango mai, pe whaopopo mai i Minisita. E oi. A o le mea le sa iai le kapeneta taluai. E o oro le taimi on Minisita. Mo tino o Tuilaepa e fsosoni e tali Minisita ia. Ai le iai se itua ngai o le itua ngai whaataitai lea sa la tu whia ngai. O le itua ngai sia la tau lava vaenga. Le na mai i whaataitai atua la tu fesili i oe i le kapeneta. Ia, a tali nei fesili, e alu se teimi o tau whai, e i ua na tua e lunga Tuilaepa, tali mai. Tali mai. E oe. Ai, o le mea lo le aitalafu Samoa i lau whaafonga. O lea ua matana vevesi le 5 miliona fo lea. Lea ua amata o na aria e mea. Lea ua amata na aria e mea ngā i e tupe o le misela, ma tupe o mea umai o le lakapi, ma mea ia. Ewe, mai o lea lava ua ngā ili forensic audit, ina ia mawhai on sa ili, ma le manino mea ia, i lau whaafonga anga Samoa. Le mea le tasile me tā ua la fesili e tatu Minisita i le so. O le ovakaimi leanga a mai nei le na u wharangonongo iai. Ua whaingoa ina o le abusive overtime ia po le a fo le tau overtime ina whaingoa mai iai. Eoi. O le overtime e amata mai le whale o le kali ke fongi le whale a e whialua ia tata ia malana tusi e whaia le tata ia lana overtime. Eoi. E ofo le loto i ni tu inga whainga whape nei. E ofo tu inga ioe. Lea la ua lia tua e mea ia tatu officer o le foi lana whelanga mai le awori ia. Whelanga mai lau whaalawlawe ia whai mai e leilo whai se malo. Whelanga mai ina ua sa ili mea ia o whala au whai mea ua sioki whala au le atunu. Eoi. Ale manino le lei le whaafonga anga le atunu i le o lo pu lea le li pule o CEO i le temi nei. I lona wha manino ma lona wha malama maina. E se manino. E le i Faapea o le whainga malo na mafuai o na tupu wha le tonu sioki o whala au. A o ai. O i la tau o lo whatino ina fe au mga luenga ale malo. O ina tonu ala, na tatu i lolo la ia lea. O lea lava tau mawhai i arto ina lea. E tu mai le isu i to tonu tangata whainga luenga. O lea lava tau mawhai tangata nei. ASEA. Ua mama i le mea ua tūlai mai. Po a maa nisi la tu tau mawhai wha matala le ati na eo Samoa na la tu whai. Ana le ai le aitalafu. E wha maonia le monia la tu tala. E tu sa fo ila pe whai meo aitalafu na whai ai le capitalism. Na whai ai mea tau ioe le ati na e. E tu sa fo ila pe Faapea o aitalafu. Eoi, ia o mai le fitu tau sanga. Ka ilo fo iri ngi ko ngā grace period pe Faapea o le mea le na o le E tu sa foi po eoi, po aitalafu o le 1.2 billions. A o le mea wha matala au ili mea manino. O le mea manino. Ia o mai le mea le tau sanga o le malo fou. Ai o le mea len tau whaata tope ai le latu tala o le tupe fu le PPC ni whai mai na latu o fu latu le 1.2 billions. A le se senga la le whaamtala na ni. O le se senga. O le se senga o le 1.08 billions le wai ai. E tele ala ngā tupe o sau le atnu. Sau le tele va a tau le wafu. Sau tonu le tourism. Toi open tele tupe maua tala whianga iai le tala le 1.08. A o le whaana nati mai e Tuilaepa o lana 1.2 something billions. I le ai o se mea le tapunia o mea uma. O whela e o so mele 1.2 billions leo.
Ai. Mea nā tātou te loa ai. O mea ana o mai nei lai te tono o pale mene ai tu I fesili msa ili atu. Ia o le mala papala le mea. O le mala papala le mea. O le ai mai te ulangi fai mai na lato ele na oto. Eisia, ele anga loto ile 1.08. Na le longa le fai mai o le miti. O le tala whaatatau o le tupe. Le tātu te mala uma. Esen me tau o le tala whaapopo o le tupe. Esen me tau o le tala whaatatau o le tupe. So se tala whaatatau a. Tātu te fua I mea e o mai. Na lato whai e fo I lato. Alalan me o te ia all of a sudden fai mai. It's only a dream. Le mea o le tala whaatatau o le tupe. Ai le ai ni tupe. Tātu te mala le leia I le mea o le loto ua. Ua sa tia le loto le mafau ua leanga. Aisa, le ngata o le whaia inga leanga. E le mesi le leanga. E whaia inga Tuilaepa. Pa u Tuilaepa I le tamaitai. Ane tau te leana o le tamaitai e pa u tamaloa. E matanga ia mo pa u tamaloa le tamaitai. O ina pi o le pa u le na e o mai le teminei. E le o nofo le lei le vaenga lea. E o me te mine lela tolu tau sanga e lima e atau sanga o le malufo. E le nofo le lei. It doesn't sit well in these people. E le nofo le lei. E a fo I eli mai pea eli e ma fau ro loto I le au a tō ma le pō. Ini mea e wha leanga ai le whainga malo lea. Ai o te fia la li mea lea. E challenge ai ma popula ma toto ai le popula le tamaitai Parliamentary. E se o le leadership le tamaitai Parliamentary. Vai le ope pese fai mai u tatau na whamawai Minisita. Tatau na tutuli Minisita. Na te ia u fai mai tutuli. Tutuli lea. E ni mea matu ia Minisita u fai. Ai a fua mai I le saunoanga wha Minisita. Ua femi tai ia ua fia. Ua si I lunga tamaitai Parliamentary fai mai. Paula le mele ua sa o le Parliamentary. Le ua tatauro na on whamawai mai. Tutuli. Ai tu te leilo. Ai le malama. Ai le mea whatua. Sita mai mea Faapea. Winti e se porkiki a Tuilaepa. Male hero pipi. Ma le porokiki e tangata fai mai la tu te leilo fau se malo. Wa foi no fat foi ia e fa maina e mea vai mea malorosi. E le se u portusi. Na lau nei fai mai e tu te leilo fai se malo. Tu te mai fe tu te leilo fai se mea. Wa nei la. Le artulanga wo i tato. Wa. Tua I ma sangia le meo le ola fa ma walunga o tangata. Ia lena. No, fai mai. Nga kulai me le malo fou. Sioki fuala au. Ai vai le umanino. E umanino tali fo le Minisita le si o le pale mia. E le ore tua ia fo le malo. Fesili le treasury. Fesili ai la tua le pei menyo mea ia. Po ua kokongi ai kalafu momua. Le meo le ai talafu. Not only the major one. Au departments ese. E o fwela le awanga ia. Ai kalafu fo kongi o fwala au. Se fauta ia. Le tau whailanga mai le au vale ia tau whailanga mai whai mai e o wheni mea whai mai e le mea o tongi e talafu e iese mea le Samoa o mo tongi e se whauka e Samoa le kala a sau le fofonga le whai au lea e whauta le a tato le a mai le uai mai lau whaafonga o whea o le lalolangi nei e oso mai le tala lea o le ase mea le e maua le tutongi e talafu. E sau fofonga o le nawa maa lea o le whaipule mea nawa maa.
Se tau mitai mai ala latu accountant. Se tau mitai mai ala latu. Ia o fela i ele siampini o le Tuilaepa. Le sa ili atu tupe o le tsunami, sa ili atu tupe o le misela, sa ili atu tupe o la kapi, le ata Faata'aga le wome. Toe o ane tutuila sa ili, wa le tutusa, le foa'i a tangata tutuila. Ma manua. O fai tuila manua le tala foi se le ai le Vale foi nei whanau. Ai le Faapea la o le lango le mansamo talo fai alo ma whanau o le tunu sole. Lea o le a fai le afianga tele leo ta ma whanau o le tunu. Ile au fai porkikia. Wa. Ai te tari tonu mai na ora o tape. Ai tono foi Tuilaepa po ana o ai se na tapu toi titi nei tatu vai. Wa lia e foi se mea la tuila. Ile saurto ina le tuila. Mai le se arau tala le foi atu. Tau te tilo a masalo po le vai e sofou po le masina fou. A lia e foi se mea tuila. Isia. Na le na no fo. Ta foi le malanga. Ai no foi to ina le fai an appointments. Fai an talanoanga. No fatu fo ile no fo le leile me o fai ina ma le to ila lo popo. To ilalo le tama le tina po le tane le tina le fine. Ave ai pea, ave fai ai pea. Le alu le to te alwai fast. Tu mau le na. E se sa o le upu to te fina wina o le a. O lalo lava. E sa ili ai malo. To e ki lau TV, ma lau telefoni, ile melo te whai atua ia te oe, na e tango le mata i tū, Minisita, o ana neina a mata na tali e Minisita. Nau tau tilo to toa le ave i elewa ai, whaalongo lei, o nau tau loa ila ia lea, le mea leo te tala noa tua ia o tau, le ese e senga o Minisita, o le fast, ma le malo ile te minei, ma ila tau na tutu mai, a tala noa mai la o lia na Minisita le taluai. Pe o sifi. Pe au mai foria na o ale fai mai big money small airport. Wa. Mo to fa longo nei. Sau ingotu e sau le meo le fau lunga. A fesili atu olo le na mea ia e fa matala mai o le meo le a mana. Wane. Ia ola e mata i tū Minisita ia leo te whai atu ai. O to e mata to toa ia to e sursulu ma to e rupe. O rua i Minisita lea na tali lea so. O e mata i tū. E o fo ia te o e le fast le te whalongono mai lau porkalame. Alu e mata. Alu e mata i Minisita na tali lea so. O nau tau taritonu ai le tala le whai atu. O tangata fili e le atua mo le atunu o Samoa. Ele Faapea le ale ai ni a foi. Le ai ni faitio. E faitio ar tanga faitio. E faitio ale me or tangata fa maulunga. Ila to saulelei. Saulelei suilef me. Na ta alo ile ola o Samoa. Le ore ia o matuni. Telo. Na le la sauta to malo. Si tal peselia. Le watu to yono atu talfengele umor tatu pese. Ia me leo umor tatu malo. Se me fa fonga ia se fascina como malha ia ali o tatu malo, me fa lolo.
o te manatu Samoa o lea ua whangatai i tatu pese i voi sistemi tu e whaamatu tatu pese ia o lea ua taunu mai i le tatu malo io le tatu malo le tatu wo tatu paanga masani ia ua lava le longo pui ali ia o loutou le o se tala e avene ila utala lau fionga Minisita o se niufi tu tupu pe au matatu e fia e fatalo fatu le tatu nanga mat por kalame e mo atu le ngang Faafetai malo le fa malosi i fono usu le tatu atnu sa tau pole le nei aso ni te ua tau le tau fono i le Afiafi pe o le aso na nafi ia e Faafetai le tua i o va mai to tele au fa fonga ia male au fatatali i le ta por kalame i le nei Afiafi lau tu ai batuia le avanoa le afionga i le Minisita o Faato'aga Faiga Faiva o le sunga le Laaulialemalietoa Polataivao Fuimaono Leuatea Schmidt mo loutou silafia i le tau whaailo ia batuia le nei avanoa i mai le tofā ma whaatalo whamai le tatou atunu whaatalitali atu ma le whaaloalo. Ia, so i Manuia lau sunga Tuilaepa. Whaatalo whātu i lau fionga i le whaatonu o le tātou porkalame a me se fo le tātou televise Fasa lau o si ufongo le tai au fou. Ia, whaatalo whātu fo i le mai moa ma le sila mai Samoa nei fuitu lau le fiafi. Ta whai o le lalolangi o mo mai el nei Fasa launga ma nei fui whaatal noanga ia vi ia le tua. Sa el tel tununga sa Manuia me umma i le malama uasola. E me se fo i whi au matiuti mga albenga sa whenga iai. I le tai au na le lai o mai nei teimi ia Faafetai e manatu ia olo o Manuia me umma i ngā luenga e me se fo i Faiva lo filimo le nei aso. Malo se fo Manuia malo lange ma. Malo le folau Manuia lau fionga i le Minisita, malo le usufono. Mai a foi fe au mga luenga le nei aso ia o te manatu le au whaafonga ia lo whanongono mai ia sailunga uma lava TV le nei aso tapu ia o tau Faiva. Sau manatu o te vai atu ro of pae le nei aso. Io e te sau sa ave se tatalo i te tonu le fese fono talo tatou le nei aso ia pio leo tapea mumu ia tālua ia Faapea. Na ua mai loa le fonotanga al Parliamentary le tau tasi. I. Ato o sao loa i le fono al kapeneta. Okay. Ia o wha maruru la le fono tatalo le nei o saruru. Ia na uma mai loa le fono tatalo le o le fono al kapeneta ia o wha noi lango le tali atu le tatou porkalame. Tai. Va pela ia la wha misi le tatou fono tatalo nei vai aso lango le wha tali atu le tatou porkalame. La tali of pai. Au i te sira fiatu le po letera no tanganga. Ana ele te no meta te po muni. Pau ale me tua. Pau ale me tua fai si malo si el mumu oi. Malo si fu munia. Faafetai. Ia malo le folau Manuia. Faafetai mo fe au mga luenga sa fe ngai o nei aso. Ia ai pe ona o fai atu. O te tari tonu a lauli. O le mea na te tauna whai e oe, fia. Ano le vai aso sole o whai atu oe le ofe le nei vai nei i oe. Le ngato au sitalia. Mea nau te naua ia i e fia. A peste ai nisi a venga malau fionga. Ia, lau whai talatuia le talata te amatai. Ia. Ole tutusa sole le sailinga tupelen sau tutuila tatu man Samoa. Oa matua Tele na mau foi se teimi o te whasoi manisi o tatu mai tutuila manua. Ia pewa ese le vaai e tatu atunu mai o te taritonu. Ele whaita wina tutuila manua. Ona o mea lava o tūra i mai. E te tau whananta lia tatu ai paua o le mea. Wa fai nai yo le tau le leia o le au ar tatu atu. Na sau sila wha Minisita i le vaenga lea. Ia, o te loe le whi alofa ia fo i upu lau sunga Tuilaepa. O la ua lea mau na wha lele i le tato rugby union. O la upu sao ale no ufai ia i na ua tapena le toa Samoa sauni le World Cup. Sa waila i o se tasi fo i o tamali i o le Taunu'u.
e saidi mai e te au i sa u fautuanga i le tūlanga o sana fsosoani i meka urakapi Mali ia ana whaatulei ai o le alimena te manatu ai o sau e o te loa o te whatutuaina lau fautuanga mai e te au vina i le mei e lua o le manu Samoa ma le toa Samoa Mali o whatu o le mea nei te whinangalo o au e te wheololo si au tupe le manao e mai le lakapia Samoa e develop le lakapi whatu i le lei o whea tono e lo whinangalo o mai o mea lawa te tua lalo mai o mea nai whai ia no whatu e whawhanga mai lau e lau taua te o e mai awane i e masal salo la upu o te mana o e te alu le ati na e lakapi pito i sili o na lea mana ia e whainga marole na umanei ai o le iuni lakapi la i el te amiri nei a le ave ASEA le porokiki la iai e le o foi se lei ea ave mele pula le wingo la tala o fatu mai mau o lo moonga ma me ia awane ia afia ia le porokiki i le taalonga ia wau ma ia le tunu Mali taalonga le rugby 15 ma le rugby 7s al mela watu ele o mafai ona ave ASEA la tau wa tauna vesi a tu ulo le uni ia la tau e mafai na faatamo e tu langa lava ia tau talonga ana fatu lo la foto nga sawa le ave le me alofa oe ave limo su afo wina le ma Tuiavi tu le tufunga Fritz o stolu na e feo ai solo le awala tele a isi solo Mali lo su ese mea e fanda ile to Samoa sawa ave lau sosoani le na i tamana ta atia le uni awa e te tue pole le uni wa fia se furu fo i tangata o te mai fafo e le ila loi fol tai lima se la wafe tu pesa ave ye e le i use le le dango la lava wa le run for rugby union na Samoa awa run for porki sa rolo le tamani i le alo tuinga mala mai falasi Mon Pacific Cas ave le miliona tala ave ia ao tato rugby league le na ave nei tato au o le whanga e tia la Tuilaepa o le Taunu'u na o i ele taun whainga al tato rugby league tu salama pe tato tele i manu lo a le tato Minisita moni na wa watu nele tupe le malu ia sitamari le o tuinga mala Chulis so soani umane managing marketing ma me umole au ena Manuia nei al mela le e fesili mai nei le tato uni la kapi tu low lava wa be se le fina ngalo o le tunu e lango ono le mela i tu tonu i le la i tau tala pea umolo o ngavalo le nga wa uia wa matua i abe ese alo ma fa tu fo ai ono le mela e le tue le lei se tu lango se lango ino le au le tunu pe le fa sa o tu pe na le lo mua Mali lo su e le le tele o me fa le tonu na tupu mua ma le malama mo o ila vai tu langa o to i vasa to i vanu le afu le tunu na ave mua Mali lo e le lau tato vai ni fa ma ni ngol mele o tu le manua e le fata mala i tato moni le ata alo le manu ta po tu le manua ata alo le 7 ta po tu le manua ia le lau Taunu'u mai ni le temi nei vai wo uma mai ale do se la wafe sa ma si ai si nga tupe mua to so i paelo ma me uma na o se la wafe Amerika le usa usu wafe i le temi nei no winga na la tala wa leto iai se tu langa ni fa manianga langa o ta mala lava ono le mele tupu ma wo vai wa matana o e tu low love e sa iri se leni nei tangata rima vai wa tu fa tu fale i mole o le status e moni le tangata nei o nei tangata lima vai wa i do fo nei tangata nei po le ale tu pe ma wa la fo Mali lo ala o fai pisinisi ma tangata o e sa tau na ma wa se tupe wole wa alo wa i tu langa na ono tu langa la i o mela i e tati e tala no ai
O le tausanga na saulava fo i le lesi investa lo tu malo mai le 5 sela wafe. 5 sela wafe. Te sirfia Tuilaepa. E o se tusi Faafetai, e o se Chelsea, e o se ticket, o se ta'alonga le na World Cup, nothing. Ai ma se mea. E o faturo le na toe tausanga mai fo ila i le investa na ta'alfak awa, tafi. Tafi se tatitilo. Le suia le meta tau na sui Fasa o sao mea. Ia, na leile. Na le 7th la na ave fo so son. O vo lava i Hong Kong, o vi fofole, wala au si tamali ina o si o tu malo, o fatu rifo e. A vi fo sef so soani, ave sao ai di motama. Ave sao ai di motama. Ia, pel temina leno walu ai fo le lua fe mal fitu. Ia, o mato oi fo i talo fai, ia, iso fo ia tawa, kitiona, e sa ministau pato, pinga paiba. Ia, male fionga ia falo mavaenga, titi mai, ia, tengin na mato wolen to mai ko mlip yo not yo after so many years, after 10 years it man malo pole ena mato mele afe Australia fe New Zealand matua Faisa inga se dente Tele tu usa o i di motama mali nele mai foi abe di ma ole uni ya Tele lo na si da fia e o lava i kapeteni uma desa va ai le men sa John Campbell ia tau sa ili profet mo i tupe ia. E lau tato wo nel tūlanga whapene. Wo victimize sai le aula kapia le tunu. Ono le afia, wo le vantau na whataape. Ali. Tuu tangata la tapi la tau te osa ili ma wawea ma awala ta mala ile awala tunu. Fai whapolkiki fai uma. Awale fai tūlanga o le ata mai. O lo iai le tūlanga o le tālonga. Ia le lau titilo tune. Ia le lau tato mai tau. Ai tato tataloia Tuilaepa ia nai. O ele si tangata. Ia si la iai. Talo fai. Ina iusu uma o e na tautua toto. Tautua toto. Awana i tofo se sao tautula il malaya e usu le vi ir fua. O sari. Tautua toto le tunu le tālonga. A le la alo lava o peka ko lau ka whakaika. Al tulanga ngatu. Iwa tauna ave ese ma la tau nei whale tonu ele au. A tu uia le au i lima. Tu mai o tau. Iu kamala. Mai umai siuso. A mai umale au old boys umale manu. All over the world. They can do better. They can do better than anybody else. Aftai. Lauli. Toi pawasia fasili i le mele ata i la kapi. Nana avatu e whata oto au whalatu o tafa. Ona o le loko fo i lea tatu au. O te tariton, tasi le nā me o lo tatama. Lea o te ia o momono i ele te wila. Eoi. Au ave ese le tanga vai a Samoa. Nā ona vatua e te chirisile i lau whionga le Minisita atonu. Ese te me sui ai i la tōro tūrei mai. Ia toi whafo ia leo le mea i le mea na iai. Mo tō whina ngalo wha mole. Ia, o te loa lea se si o tātou wai pe o inae e iei le tūlanga voilo lo tālo mai lo fatu. Ali lava. Nana e tālo mai lo fatu le tanga vai le tunu ure te whelo e moe. O te wila na nafi wana o se fungala au. E tau masei. Ai tālo le tanga vai le tunu e te tālo le me ngata e ai luatu lava wai whanoi wa wauma. E pe tūlanga le na o fia ea ni alo mani whanau sa mo wala vea i le talo. Ono me lava nero sa ilingo le ngō le tunu. Ia se i Taunu'u ia se taimi. Masalo ele o toe mamao ia e tātou toe whaafo i le mesa i le tō vai taimi. Faafetai. Laaulia o le la tātam whai o te alo e sea whesili mai le fono. Me tātou i o lae whaatali uma mai le Taunu'u po tate whai iai. O whea ua whai iai ia le daylight saving ar tātou atu. O le toe whalongo atu o toe vevesi mai dangata i le swing o le taimi. O toe fo ia le toe taotoa sa mo no taotonga le le be ona sauai. O te le toe whalongo atu. La sau tala no whionga Minisita. Ia, o lea ua e sirisira mai Tuilaepa. O tātou toe fo ia iaso ia fta tātou whio lai. O tātou loa le taimi e tangi ai alisi. Mali e lau. Matan toe koko e mo le sfutasi. Wa sa o le taimi.
Al te mire na suire te wa se makai me koko e ai mo le vavea makai me fangoi oi. Yo, wa pe wa vale ari si ko fkangi. Wa se ki me whakangi se ngai mea ia. Wa koko e mo su kasi le iva po. O le kai mi ka ki whalongolongo le kai mi ngasi ai mo so le lai lang ka mi sangat kaya wa makwa le fe kawi uman me. Wa si le men ka ko wo fai. Wa si le lenga. Tui wa makwa ka ko si le lenga nga fa vai ai me uma. Io wa makwa ku lo lava foi wa pe wa mai vai ave di ma va ku le vai. O ngau lo ka me kia o ngale va vea. Tutupu e lola ma me ina tutupu. Wa usu po tangata le va vea. E le tai uma le aso awa matanturi mo moe lungo kesi. Wa se atol me le wa fai. E o fo ia o ngau fa pena fo. A le upu le Faapea mai se fei le pao manane. Ia. No mai lo tonu tato whainga malo. Ia. Toi whaafo i loa le tangi a alisi le mesa tato wola mai e. Ma toi whaafo i le koko ea mo le sutasi ma le whalwa veao sa tato whalai. Ia. A wale ua matana whesit. O le ale au ngā o le moa. O le whai loa. O le mena sa whai. A wa talu neina sui le temi. E leo koe whai loa se mo se au. Le whakua koko ea le mo inga wa supo e le siai. Ua kele mea a fia le swinga le. O le mea no mai tawina ua pe ufa pena ua sea e koe whaalongo ngi mo u koe koko e se keimisa. Kako sa yen mena ia tato. Ka ke so le mola mo sukasi ia mo le vaveao ke mu kar far vaveao. O le whakua koe kau whakai kai leo lango moa ngai de ngā kura sa ola mai. O kako koe whaafuin men kako masangi mai ai. Ia wa no more daylight saving. Manuia. Sui atoa tatou toe fo'i pea se i tatou feala lelei. Ia whati e ta vale whai mea umai tamai tia onga me whapena. Kalo whai ngai mea, ia i koe kau ave ngai moe lea onga uam kua Vale, wha solo a koa koe ma moe mea na ori ia. Foi, na te lauri e kau e iei ngai tangata ina whesili. Salamumu le au waa ma savai. O lea la tusiri, o a whea ma whai o na toe tu whaatasia i le tu malo, misale aula. Ia, o lea wei lima o le kapeneta le tulafono. Tulafono le lesa whesilingia ai i le fina ngalo Samoa atoa i mea uma ina tutupu, se furu pasene o le tau palota mai fafo. Ia o tūlanga o le toe vai ino le Taunu'u tu taulanga. O le matai e mawhaina alu palota, ma le matai e mawhaina palota o monotanga e whale lotu. A toaila ma le mele i tofi o i tumalo le na vese. O le maula vaia whaavai wa umana i lalo o le manifesto a le fast. E foi whaafoi le tūlanga whaaleanga nuu. I le mesa tato masani mai ai. Whaafoi le pai o ainga, whaafoi whale upolu o tō whinga. Lo foi le tato manu lautina le amatanga e sisira mai foi. Wa sisira mai tato whale o lea. Mari. Tato whale o lea. E se furu valu o na pau, e se furu tasi o na pau. Ia, wailoa whale upolu o tō whinga. Ia, e ono pule. Sa le auka. Sa fotu la whai. Ia, la vea i whinao. Matia i tu au. Palauli, asiata, a tolno fo pule, ono pule. Tato mai tu mua, ia, whetalainga leo moenga sunga lo filofi, sunga tui sa mau. Ali. Te tai ma le vaa avonti. Se furu tasi le lei pou nei, se furu tasi pou ia o tato fale, ia, eto mai runga. Manuia. Ma le pa ia i ainga o le Taunu'u wa uma na mana malama, i eto finga ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga ta whaifa. O le fatu lena, ala me lena tupu nei le, nofo inga lena uma nei Tuilaepa. Wa le toe atoa nei pule i le maota. Wa le atoa tino tama. A foi le winga na o lautala.
O le se suyo sale aula il saufa ingal no fo ingal ne. Io langa foi le utula I mai tuala sui pare mia ia le to yer fetela inga ia sale. O so ia pe malo pe le malo se si tangata a o le sale aula. O le to o vai tu. Le la ole tu te minne. Au mai la ia o le au va. Ave tu Fasa nganga. Le sa nganga ia le au va tuan. O le fale tu masanga ele Afia ai tuala masala te vanga mai fale tu lo vo I le paia. O le fale penga wa le nganga e maunga no mela mua sai e. Ave tu lo lava sa le aula ia sala mumu fa pipi ma le ainga malosi. Ele ai se fa lu penga tu fa tasi. Mali ela. Io le ainga sa tu no mafono ma le pule ia sa le aula. O le mele o tupu Tuilaepa o to tofi le tu no. Mali. E fai o le tafai o le nofo apule. O le ato ai pule le mota. O le ato, o le se sa le aula. O na sa fotu la fai le mele fio ai le fionga le fonga fetalai. Ia, la vea ia finao, mti e tuau. Palaudi ia asiata. No male. A se upu se sa le aula. O le to I se tofi langa le tu fatasima. Manganga maunga no mela momua. O le wha moera leu whatula I nei Tuilaepa. Toi teu tu la fo. Mali ela. Men tupu mai ai. O le ua mai nei pera le whataitainga. Ua le ai saua ia ta tau. E te pālota ai e whiriwhiri lau sui tau wā. Ma le ai ta tau ia te oe e te fialu le tofi. Whataitainga. O tu whatasi nei alisa. Ma le ua. E le mawhai e nei tangata la ia leisa, no se pālota. No se pālota. Lana fo I leise sau fa inga whaare nuu ia leisa, tu lou fo I matai o lo lala mpapa oi. Ai leo sau fa inga whaare nuu a wā ia tuala masala I tai. Mali ela. I whale I tai. O mea lana, o le tau wha pāleni atu nele, te minele tu la fono le whai. Lo o whata atia fo tu langa I mawhai ai o no tau pālota mai. I nei o le amana ia le nā. O le amana ia le nā o le tautua afu toto sa mo lo ta ape le langi atu. Ala lo pule fo atu. Lauli fa mole e mawhai na pālota ai le mawhai na o run fa fai pule. O le sao lea. O lo iai teuteunga. O lo iai teuteunga le tulafono. A Faapea nai te no fo ina e fialu pālota. E te taurana e sau nei. Mo mua te sau ne te le stala le lei ma e sau e te urufale le nuu o ai ingana e te tauna tā pena I ele tangata e aru pālota. Manai. Ai le mono tanga ma e nofo I te tonu le nuu. Ia e malamalama le le mele la atu. Mani. O ai ingana e le te tauna suia lango ina I ele malu o le tangata e tā pena mo tofi. Mani. E te tauna I fono le nuu. E te tauna fai mea wha le nuu. E te tauna fai mea wha le lotu. E te tauna I le sau whainga le nui me umane te tono luopo le tolu tau sanga. E te nofo e te malamalama le I le tō whare nu. Al tangata pālota I, e sa o loto lava. Tai peila le whate te inga le temine nei. E se furu afe. Alo matama whanau o le tātua tunu. Le wata apetu ni ngaluanga whawai teimi. Mani. Tangata le womana le stara le tātua lola le ini. O la le teimi o pālota. O la le whaia la lato wai a tatau e pālota mai. A le wai atunu wa mau ngā luenga. E tutu sa le leila. Ma loutou pa ia ma loutou mamalu. Nāna loutou wa fio tuna. O ngā luenga. Anira. Tala loa le avanoa le nā. E ma whai ei ona whaari mai loutou wai a tatau. O tau nei tau te tau tua. Mata pala ai tau malele. Ela le upulena la fotia auto. Se o to te popole mai foi a mato ni. Fasanga o to malo Amerika. Fasanga o to malo Australia, fasanga o to malo New Zealand. O to te mai to tala o to low lava, ele to low lava le na la fot. O to tangata tafa vale. E na te si de fia. To low lava upu matala le na fa manu ali ai le tofa. Pa ia malo Samoa. Ai ngalo. Ai matua I ngalo le sao
Ro fai pe aso uma mataimi Samoa money transfer isi money ya MoneyGram bank transfer 5 selau miliona ile tausanga o le fai mel tua apa mel tua mau le la o tau pai nei le tatou fai ngā malo se itali le whaaloalo se ia mana ia le tautua i nei tausanga e fia nei taimi e fia na fai el tautua mo savo e le la fai o le mea sa tatau mua leva na tatau na fai a leu ta pena mo le fisiri la Tuilaepa le leu ta pena le tatou tu la fon Faafetai. lo lava e afia uma lava i le auala e whawhengofia mata na stepu ai o ta pena le fionga i le Minisita ia le fau o le Minisita na whainga palot Malo. ia ta pena tu la fon Faafetai. Matango fie. Wo ta o le pito lea. I si vai sua lea. I le whaale mawhauwhau lea mai le sui a safata numel momua. Na ta uai na mata o ma le lalolangi lautou o atu ma ave ia me whainga luenga. I le lato selenga fo i na whai fua wha ele leanga. Ai pe ua le ta ua se nuu o le atu safata. Ia ai mulu mea le suafa lea. Le ngoa lea salamumu. Ai ave fo i ai o le lua ma le afa. E whale manuia na ngangana. I o wheni wilpaelo e lua ma le afa. A lena mata uma le lalolangi i le tau o atu. Whaitala. Ave le foa i tolu afe le tino i tupe. Ma le mau mea whainga luenga. Au le lava. Se e whamanino le vaenga le ma whafonga le atu. Ia ma mea na ave ma salamumu. Talu ai le ave fua i lalo le ainga satu mafono. Ai le ave salamumu e le mea satu na iei. Ma whalo. Ia, o le porkalame lava ia o le olua i se lenga Tuilaepa. O se whamaiti e le tatou ainga fast. O na fua le melea. Po le ale awala. E Fasa fua ai le Manuia lau Tele. O lau fai Faato'aga nei lo le mesa i mua. Mesa i mua e 5 selau wafeta la i tausanga uma. E fai ina o le lua tau vanga sa fai. Tasi sa le rolonga, tasi a pia. No me o poru atoa e matua fufusi ai tai le tau vanga le ia pia. Whapena fo ila ia sa le rolonga masala fai. Au nei tau vanga uma. Ia, na le au di mamalo sila. Mau fa le au fai Land Cruiser. Ia, ma le au fai loli, ma le au fai taina. A se ukula le au so fanua ma le pe ato ma le am. E misi. E misi ato. E a lau tau feo lolo neo leo wa iei wilpael. Ma le au feo i wilpael. O le mawhauwhaunga la lena tupuifo. O le ase tino i tupe pe 5 se lau wafi. Vai le lei. Ai fai ini tau vanga. Ia tofu li tu malo. Ma le tau vanga. E la nei uelo. E te se furu wafi li tu malo. Ina ia whaasopolia le whaasoa. Ia le lana whaasolo umanei. Whaasolo lava i tu malo umai. Ave le fitu afe. Ave ime whenga luenga. Ma la autotō. E so se tu inga la autau mawhamata. Ia la au whaisua. Ima whala au aina. Ave i fo i ma Taunu'u. Ma koko ma mea ma lava. So se mea. Se pula. A fualama. Fai. So se mea ave. Foa ia tuai ma le... Lua se lau whaisua. Ia ma lua se lau tilapia o ali ao ma limu fofua. E matua ma modi e whai e whawhai lele ngā. O le porkalame la lea Tuilaepa. O le mafua anga na reina whai. Ina ia toe whaafo i sia le malosi anga. O le Taunu'u atoa. E toe to mea tātou te tua iei. Malira. Ave e ser tātou tau mawha laisa ma le tolu sfuru whaasfu container laisa. Ia. O le tātou te tau mawha i masinau. Le ono se furu, fitu se furu container whaasu futu le masina. O le moa. O le lau mai a oto. Malira. Ai toi o e la langa le whangango tātou mo Samoa. Whangapoi, whangamamoe. Ma me whanga uma le tunu. O le fatu atoa le na. O le tau mo whainga o le. O le porkalame nei. Mai vi ia le tua.
o le ua matua tupu la walola me uma nei le tūlanga tauna i e. O te lei fono le asfalile na bebesi, e le fono. I. Te le mesa ua le whare wha la vese ua ingo sa whai. Moni. Sa whai, sa whai. Ai au foi mele songa fua. Oka. I. La tati atu le han sa di nunga lau tesi. O le monga mar fa mea. Upo le wali ia na whai le wai se sele. Al mela no whano no atele ai. O le tulou lava fo i le pa ia le ing satun mafono. Ia whalefaru ngata nifa ia o le nofa tula ia sa fata samfa i ngau le tumalo o le paia mawalunga wale tatu sa fata mua. E me se foi le paia le mua le tu ia tua malu mawalunga mali toa tau le papa mai nau iao i malu polu to finga. Mali tumalo o no amalua. O le vaianga lea, na matua i o atua i a te ulunga le ofisa. Matala sanga tula ai alofa mai. Se ia fio atu e whaini ma uruai se seleka. O whatu ele ma whai o na o waruatu i se i tu malo o lo o te tee tau whainga le malo. Ia. Mua o lua tangata i e lua pito i sire na lua te tee i mea umalawa. Te tee le miliona, te tee i uruai se selenga, o te lelo ala po la alta to taranoanga le la whai. Ai au ngani mai lava swimu man. Ma lia la au. Wa umana na taimi tato o ia whaira ngā luenga ma mea umana whatua ia ua le lei. Ona o la au vaai i le tu malo. Wa ule manatu wai i ni o dua wha le ton. E la tato wheloi, ta pena o e tato anoa maa lua. E ta pena fo i la ia sanapu. E whai el tato wai se sele. Ia nasa asiti sida mai lau sunga Tuilaepa. Ave uma me masani. Ia mawhai alo upu malpa i o la ing satu nun fondo. Lenga lo visa mato whea ngai whatu. Le pa i ai o la ing satu nun fondo. E tau fofola so tato ngafa. Asi malasi o tato whai awa. Lava ia taimi na tato whi na wai. Lava ia taimi whe matea inga. O mai o lewa tu lai le malo. Tato le na. Ia e ma e upu laso. O le saunoanga na wheta lai e le tu ua le nu. Mai lauli Faafetai wa sau. Ta mātou popole tei wa ele sau. Lono ringa wa tadi tuali maina le mātou mana. Kai. Al mātou tau tino. O le mea sauno e le malo. O le mena nai whai. E ta o to lua le seunga le so lea. O le tata lango le lato miliona. Wa le fato asa ni fo le lato miliona. Ina o fina ngalo malie fo i le Minisita miliona. E whai ni mele. So, ia e umane o fo i mai sawa i les whareli. A sau le songa fo. E ma tau tia la sau ninga ina whai atu. E le lo po la me ufai nei por kala me ua i se silenga o le ongi e le atu no. Mani. E o nei me wha pe nei o te leilo e pena le lua e sa pen. E o a e oso e po a e isi me upo ai le mau mau lalo le hensat. E mal mela na lena e sau no nei. E te e lua mal afa wid paelo. Ia, moni. No fale mo ma va Faapea ia la tatia Faapea. Ia. Ele a vea le tu fanua ma le fale tonu sau noanga al fai pule. Le o me ai e le tapo inga le tu malo, le o le tu malo sa mato fai upule so le. Faafetai. Ale la o te sau ni nei o te tali i lo taimi tali fa Minisita. E ano tali lo la ia le tali le Minisita. E tau le umol no fo inga le nei. Wa lesa u fa tete le mele nei me ane wa tau toe tau le ngai na fo i le malo. Ai no fie le sona umai i o wa se selenga ma u Faapea ia o le ala tanu fo le la sa vali o le wang lango fenga malo. Ai muri ane ia wa ese upuna fai ia ese la fa matalanga e le tatu to fo ia we back to square one again. We back to the mud again. Ia le fo la utato tu fo ia o tau inga ma fo mele la fa. Wa toera la mai fo o la le nga mai nei me la elisia o nga e fa fo linga ia o le onge le tunu. Ia o le Tuilaepa. Right. Ele i fo le fa le tonu o fai pule.
e va ele upu te tunu fai mo le lumanai o nai nei tu malo le fata o manei ana 6 miliona mali la e va poloka ile to fasa ili ele Minisita milion o le fata o te tala le rua isesele ile manatu a tonu wa yese sui ia vai tu sole a se wo ile ma e Faapea ia wa leila se io ola al temo te tali fa Minisita ia na mo lolo le ungola wali ia Faafetai manai Faafetai o nge Samoa o la tulanga o ye ia sa ufadia manino le mena na te mai ala fefa vai el tala o ngele tu but makek o fatu ia le upula le na le tangata la vai ele sona manga e ola le makek o le swinga le wai nei le tunu le temine nei Tuilaepa o le to ya ngani le vai Faato'aga o mai le market ia pia mani na vi fo talo fola le wala tele a e vai nei mo le market le ia sau mai ia le pata tau I mo fanua wa fola me du mo le wala o le market le ia pia tu low level ia nei tangata fo ia peini middleman a le tau lia talo I le aso ato no I folo lo tamana fa tau ato resell o le wholesale lana le mafti ele si vai ngo mo tau lang a le lau tene yo le tunu wa fa tau lava me tangata I lu mo lo ma fa lo na lua wa si tia o lo awinatu I fafu le vai o me le so ele I fa tau nu ina tatala ini container ma me va tu le ASEA ele o tai na lava le matou tapenanga ina ia ato ai le meta tau na ia temine sa mata mai se fulu container talo le masina e ro temine tu le la savani le lusu 5 container le watu o le lava fo e tau mo fai na ia lava tau ma fale tu and at the same time ia fai fo se awala mo modi tu ai tau mo ftanga mo oto ina ia e fa vasenga mai pe oto o le mele e ongi nei ia o le suka ele se meta tau te faia o le sikareti o le se meta tau te faia o mena le tutu ia o mela vai fale loto I fale o meo lo ngosi o ta pena I Samoa le la vai tau fai na ia mauda tunu malo Faafetai ia o te lo le o levan tali le tatu atu nu tatianga I mai lo I tonu le loto I fale o le maota o le atu mea lo lipo iai upo le atu ia sau noanga ele longo mali ele whalongo. Ala o amata ele upo le tina ia me tai o li manu mana ia le upo. Sa ma fau lotoa. Pena Faapea fea o na fau mai o tatu tua a matua Samoa. Ana toi tali ala ia ilana sili. O lana tali. Na fau mai I le pua ngā tia. A lepe sapi tātou I le pua ngā tia o nai matua. O fea o tātou to ele sa o le tala lea. Ele o alo lofa tātou pua ngā tia. La sau finangaro. Ia, e pe wanga ile sau noa ngā le tamaitai whai pule e la langa mai le amatanga o le tunu le teimi na tātou iai I le leta ngo lima le matitiva whaafsanga I ma le osi ngā taulanga whai o tātou matua. Mani ila. Matua ioa le palapala e wha ele lea. Palapala. Io e na matua io lava I le osi ngā taulanga ia mamasoe e lo lato soifua I se ili ngā malo I whapo. Na wha aunu ua I le ala. Mani. Ia na sautia I le ala, sautia I le vasa. Ma mari liu ai lava le mena ave whawharipui e le toi foi mai sisi. Isi lava la eta tanu ai o le mena ave i tangata, whaatangata aunu ua. Mani ila. Ai whawhena amata Samoa, o le ele. Yeah. O le orua I paketi le tasi iwa o no lua. Ele au se lau wafi. Mena amata I. Au whena whai mai le este tausi. Mani ila. Whai mara koko mara popo. Na amata I te whamoe mai. O le lau sa wai le tato soifua. E le lan sau no sao ai lava te mai te peipun. Ma nei a sau no ngai.
Mani. O le malo na fau I loi mata malingi ma le loto whaavau. Le afu toto ma le afu malingi o tato mata. Nei o tato Taunu'u temin nei. Alal me leu tato o ye. Ua ngalo. Ngalo ya na tonu. Ngalo. Wa matua ngalo. Ya. A mata lon tato tu la I mal temin nei. Oh. Ua. Tamo. O ta alu tupu ngati. O a mata lon tara nol mena ana lea ia ue lea I. Ya. Lea ia ue le whaiar menea. Mani lava. Mana o e sui nei sui. A ua mana o e whaile mea o tau tu lou lava. Tau wawhenga inga. Tongi mai tau lafo. Mon. Le al malo. A vese o mamalu e sana e toi whalupea oi o le au mamalu. O le malo. Sana toi tau lou wharetua o le masiofo. Mena renta tau o ye. Tia. Ia pule atu. Pule atu le malo pe fia tau matai e whai. Ya. Mani lava. Tau whiwhiria tau sao e nofo e whafo. Mena renta tupu nei. Wol tu ngā mena ia e whatanga nei palota e sana e aru el palota. Mani. A matatu nei ia tār whalwa vewa ala te usu. Sui taim. Ia. Me umalava wa amata lona tātou wol tu langa na. Ua ola le tapasa a ua ola loa I le whaasi ua upule. Len tātou e. Walu I le tūlanga ua manatu. Ia. Ua siri atu le lato I loa. Nai leo le tō whau pō nā leina maua le aso le nei ma le teimine nei le mota. Ua mana o Telepe lalon fa le fono tuai. No mai eito I ngai whawhau le ti alea. Moni. Mani. Ua tai masa le tū le whale. Ua mata ngā le tū le whale fono. Historical sites. Tuilaepa wewe lea. Lea. Mani. Nena laina mai le fast. Le whailonga lea. E toi whaafoi Samoa le mea tatou a mata mai. Lea. Te whale lea no mai tula toa lea tunu e tau whaile fua lea si siere fua lea. Wa ngalo. Wa matua I ngalo. E lea se ngalo si o matua I ngalo a. Ia. A si sila la iai. Nei ia, ere mawhaina ve sea lea te whatuela o telefa maoni. Wa lei loa le vafa whenga iai o tae ao o le manino ma le tae ao fau Samoa. Le tala le lei. Wa ngalo le tua lo wha vai le tunu. Wa sila le mana o le tupe a tax o whia. Wa e vai o inana ma lepe ai me umanei. Wa la laa lo iafi loke lo afi me le kaunga lokea. Wa ta alo Faapea ua Samoa ua milionea I lo taimi a o Samoa I o Samoa malo mativa elo tu lo Samoa ana se whaafonga I upu malo mativa elo tu lo lava upu na lena la lafo de mota oi o toto te mai laulo I e Valea I di lo se mea tangata umai Valea tangata uma le se si esto mai wana o wen whainga malo nobody down in the pub Lauli whamon mo le o lave whaua o e pai le melea. Matu ia upu, na iai se teimi na tātou whaalongo ai ua whaato ese to ina le e tusa o ana saunoanga ma mea matu ia no na lafo I le atunu. Wene winga na lau tala le whai atu Tuilaepa. Le vai aso le le ana lafo I le sui o sa fata mo le upu. Mani. A ngau wale malo, ngau. Wai whaafonga la o elea ale o tupu. Wai whaafonga la o elea ale o tupu. I tangata o lo ai filo I talangal whainga malo le to toe nei ele tua pipi. O la whaatau tala ele popole. Le kea a ngau le malo, ngau talo whai. Le tate apa atu nei o le Taunu'u e pele le loto e a puti manu se sene apa e tasi e ave ese fe siri le Taunu'u fe siri a Samoa ona mea
Aua nei sau se siti fau la fo se upu fatau tala fa pena. Anga wanau ale nga whaafonga mai fuena le land parliament. La fatau mane an transfer le si 5 se 4 miliona le vale le nau mai ele tu ngai mai le vale so le. Oi aka ko kongi ko ikala fu ko foi mai. Ole anga ko ulu. Ole aka mai meno lua tau sanga Samoa. Mai le tasi te si male 2 biliona i le valu se lau miliona le walte. Ale tau te tongi atu nei. E fia Faapea fo ia le mau le sa ia so ia Tuilaepa. Se o mea malo me fai tele. Mali. O ngau. Io ngoingo ia le sola. Fu al kanga le sola. Ele aila. Ele tu por fai nga malo nei. Fatu tu ele tu mo utasi. Ale le tau vivili atu lava lango le fo i sau isi mau felava sa inga. Ma le lato mau e tau fai mai fo fatu sa sango le lato teimi. Ma le teimi. Tuilaepa a fatu sa tusa le fast food mon tupu tau sanga. Ma le luas furu lentau ave nei i pulenga fa a dictatorship le nadu nei. Nei loro le sen. La ngai le fa perfenga malo sa tato ye Tuilaepa. Sa ye o ta matua. Sa ye o tato matua o tato o tupulanga lona lua. Nau mai ma le fatu ma le loto atoa e tau ave le tunu. Ia manuia. Wane. Nau na maua ula futi. Wa leto e HRPP. Wa leto e vaenga e puipuia ia ta tau tangata. O vaenga e puia a ia tau. Ale tato wanu. Vai vai ai e soli tu la fono mai o e lua. O tele no poi se soli tu la fono i lungato lea. Contempt of court, contempt of parliament. Fai winga le mafau ma le minga o whamisinonga. Fai winga le mafau i le parliament no Samoa. Mea i e lua o whaatumutumunga o i tū whaataua ngai o le malo. Awa mele sau temine. Pea le se mo tupu. Moni. Lai tū mai lava. Tere lopo la le matou sala. Wai whafonga i upu le fai. Moni. O lea atui le na Tuilaepa i le Taunu'u. Ma o lewa e sau no nei le whaato ese. Wa e whaafonga wa se whaato ese nga ufai. Le ese mea. Whaafonga wa iai se teimi u Faapea mai e Samoa. Wha malu lu atu. I upu matala mani la fonga sa fai. I le tele oa. Wa tau i fai au. Tangata aiafu. Tau le lea. Le malo mati vaelo. La fo atu upu ya o tau i fafo. Tu lou Samoa. Ia. La fo atu whamasino mai o tau le atu nu. Pe sao mea i o te whai atu ai. Le anga nu pal wha Samoa. Wata lepe. O le ala nana reina whai pili e tolu Tuilaepa. O ngaf. Moni. O ngaf o lai tau tu i to tonu e fia uru fale i ngaf o le atu nu. Asina fia oe nai fai foi ma pefu ai dis temi tono for fo temi fui na fasi tele na o tui tu va ai lo ngafa au ato te o lote ngafa to tele tau yai manira na to o i mena ono to finga ma lo no to te sau fa fa yai ona ingalo ele sau fa tangata se ma lai o se si e lote me asina ai mena e alaina fai pili e tolu ia tau tonga fiti e tu nei. O e fia fao me sina ainga. E peo na sa no tui, ua malama le atunu ure me le alu teimi nei. Le fai o solo mudi. Le me fai. La e sau la ufa ingon nei, tu lau lava fo, la ufa ingon i al teitei siri sorli. Ia, ai e vol tel tununga e tau. Tu lo lava fo i le au whaasala lau nei la tau te opia e osi. Ma ave i le upu fo i lea o tangata nei le worship i ai. Wati li ai o nā liali mai lo le i tu sao i fafu. Ia, wa avea lo lato wa ngā i pe whaile tu langa le o i fo mwhai i ai upu nei ma upu wha a wa amata i lona mai lo i fafu whaalinga
o fōlinga sa o la talo fai o laulea mau fai ule mele nei lau sunga Tuilaepa talo fai I mo'onga o matua na fausia le pati e puipuia ia tau o tangata. Talo fai. I le moi mitinga ma le mesa fai. Ia aua fai u sese ma fai u puta e la tau whakao atu la tau te le loa. La tau te le loa ti ngā ma le whaingatana a matai. What a waste. I le mea na fai I le pati na ia Manuia le tunu. Faafetai lauli faafongfonga man manino tatua tunu. Ia ia saunoanga na leila I tutonu no o tia ia siota foi whanongono watu. Paule me no pole I lauli langa pau mai le fofonga o le olo tau whaife awina I tutonu o le Parliamentary. O le a se mea le leia sa mo o maua mai tutongi ai talafu. E matau tia ia upu. I le whalongolongo le tunu. Ai le lei pea, le ngau nai te tutonu. Le li poina upu. Le aso fina ngalo. Whaal minsta e tusa o le la fonga. Ia, tonu al tangata I lona manatu. Ma e tatala foi le ai a te tau e sao noa I lava tangata I lona manatu. Ai whamasino pesa mo. Le mea lava leo te apa atu ai. O le atunu, e pele I a tātou. E te tau o na matua ta ui ma fi me uma. Pe sene, pe lua sene, pe lima sene. E te tau na ta ui ma fi lango le afu le atunu. Marira. E pe un tata noa Tuilaepa. E fai lau pisinisi, o le e fai pisinisi lau whanau ma mātou. E te le manga e wha le tonu pe ngau me ia Tuilaepa. Marira. Moni. E tau ia wivi le tinga, pe wha le tonu. Alto I ngā mena lea o le au ngani. Se fai, e ia iskanga ka mai fai, e mai kakongi. Ale se sengala, ai ta lafu en fai momo. Ai ta lafu no mai le fai kon kalate atu fai lato. Nango mai e kongi, yo mai te whanga, Oe mantua foi la uli le tala to ina le na fai. O tau e fai au tau pisinisi. O a o le isa o pisinisi. O la o pisinisi o Samoa. Koe mina le sa mawhetu na I foi meta o tupe whatu. Tuilaepa. E se whale a ongan tā ongai. A tonu le sa e fiu Fafo University te Tele. Ma o ma mai me ko economist. Ma o mana me. O au sa o lalo le matatu ai o le tangata. Na tolu se furu whale o loi sa vai. Lua se furu whale o loi nei. Pa pia ho se o mea uma. O le universitere na no wa onga mai e. A oe. E Tele I whai asa o bisinisi tanuna e ora. O le se sengala na o whale a onga mai universite. Ta kua whai mai e. E Tele I o mo le ti ngā o le mo le lata I na o mai le bank whai mai ati oe. Sa uni o le vaso o le la moket se o le no whanua. Ono lea. O le aru o tupe tau se ele I tu malo. Ua whao ngā se se o tupe o bisinisi. Moni. E le popole la tangata o nai Faapea mai. O la bisinisi, o le bisinisi e le malo. Langa fo le malo o le mea lau tele tangata o. O me pai tele. E le no fetu mo muone. Anga wangau. E le popole. A o tātou nei e te mawhau ia Samoa ma le tapoi. Whae tete. O le atunuu e mamala ma o le afu o le atunuu le taala. La taaloai. Ia le fatu pela tel tui e te vai tangata na ai le afo Samoa e te mata iai la upu le a le tupu ia latou e mangi ni fo fanau ia na te vai le foli nei tatou audits le fai nei ma mea e le ai se me lilo mea uma sa fai kon kalate na alu ai tupe le tunu Manira. Wai ai fai mai Malo, Faafetai, ia la ofisir muni ta ono le lava fi fanu. Pe tau le lava li tau le mau le afarta tu fon fetalai le asona le la ua pe ua uma ona vanoa fea ngai marte. A o le tō fa mai tai pare mia.
Na le talia ai le lafo na tuina mai. Ai ave lava noa. Le asau. Se I mai sau whaasoa whea ngai ma le Taunu'u. Ma le wa ai e le taitai. E te lau tele la na wa ai mai e lofa whaatina. I le Taunu'u. Ia. Tuilaepa na o fo ia te au mele o sau fai no fo. Ma te rei tu ua seva no e tata sori fono. Nira. Fa lua e pe fa tolu no tu dia umal te te le tu ngai na te. O mela le mi ngao. Nira. Sori fono. Fai mfa te inga fa le ton. Ia. Ia e fa vela. Ia pe ia le upu fo le. Wala vertam fusu. I saved by the bell. E tupu mele. O te 2 minute umal fono. O sepe longo. O sepe longo. O sepe longo. Nana sau al fesidi al fongo fetelai o tiro le wati. Fat. E mai mau for kai mi fa ke ai wo umar kai. Umar kai. Ya. Wava lo bo vai atu mane ne ele fionga te mai tai pa. Ia len tu la ia. E fa o yo o malia ia lo na fina ngalo o no sa. Al meta ua ila umaita o final warning. Ya mai ila ngona le nganga le wa mai tau mai wo esel mele ia. Io. Fina le mafau fau. Fina le fatua o ia. Wa mata no melna pese me le tau fau fau. A me ase kuria ngi yaso. Ia na o foi le tualanga mai o to vai fainga malo le yeni. Wa tik tek tol me. Ole mai tau mai pe o fatu le. Fatu te no ale ma olo male tinu fat faf to fat mai te parmi. To so mai pe to me fasi tonu I. A ol tu dia va mai foi mai pe to. Mai fasi ai upu ko. Aru voi va fongal voi munga mai va fo makere kala ma me ia wo va ole mele na under pressure le te le tuanga pe foi le sa falango foi le ai ilana au mua foi la to wisel capeneta ia fiongo ia salava pinati o la tafi io kikastawas o lo e pega vai na le sa falango isto in foi le te le tuanga no la tona sa te tauna tu lai e per combination del watu matopit well vai mai le matopit we lo al tanga te te me tu e lunga fa so no final ai pe wo vai et pe wo li vau le te le tuanga e la watu nta puta policia tu le sia le fa tu sia ya le ai e fa e la le watu le matopit ale o mai a makoie to tolu foi le o The 3 wise men totally. Ole puru muro, ole puru di pano, ole wali ina le no fa vesi men meresi tu. Pamatana mai o tamana o mai sa o le tentu la fono talong. Wale Afiafi o mai fa mo I le me. Ai pe le langona na wa sa no me le mena tu pona le la. Ele I mata le wali le o to tama I le fiong o Faafetai. O Faafetai o le aru la the rule of law. A wo vai atu na le la ia. Wa mata na patu mana. Ia o vai ko le wa ya se mai mor ke me fa ku. A wa tu la fo tu mo. Tu ni fa fo laso. Ia le la wo mai atu le la. O le tuli le tolu masina le toe. Sara na winga ko kupura na se si me kae. E le rufu fai kula e koru masinga le la. Wale wo umale e rufu fai tu la. E ke loe ta ua numer tolu. To to atasi ato o tolu rola koi kua. Ia, lauli e te le lava meta te fia tala no iai. Ai fai alo fat o na foi e te nofo ai olo. I le tatu por kalame ia e mata tu fo I le tatu ai mea na matua I
O ana le lana a matatali ai le malo. O Minisita e to lua na tali na leila. Moli tele le nga Faafetai ma le malo. Ia e po le alava malea. A tangoa u faavasenga ma le kapeneta talu ai matali e tali mai ai o touto la iti saile. Ia male fake opposition ena iai. Ia e vala isini. Vala isini saunoanga o upu matala o information na tali mai ai ia lautou ituangai ma le awaria fai atu le tala pe e sarcastic le mai ngo whamatalanga pe e a ona le lala Faafetai le tua ai le pea ona tuina lau fionga le Minisita o le whanga solo atu si o atu i ati oe na sau tala tu sa o le auso na amatalia le tali mai le malo. Maua pea a onga ya so uma. Every day is a learning. And mai se lava ia tulau foi le tau whauso Minisita. O le whatua se e tofi Minisita. Tai. Ai mai se foi o sui fai pule fau mal mota. O la ua lea desire. O la lea mana onga tu pito i lo loto. Tai. O le ola o a o o fai pule whatua au fale. Ia matou lea ua savali te lusu tau zanga. E fo le meo lo fai ia te au ia malau Minisita lango pe me fo le na tu la i mai ai le lai tu fa be mai. Ui mono le wa tari fa Minisita. O le mau Tuilaepa. O la unga luenga lea e fa fai lele la o Minisita lango. Ia ina ona i loa le me fai pe au le ia. Tai. Wa o nei a o ia tai o mana fai ma upu fatu Fuimaono. O te langona le langona o le tangata na sau fai fo le no fōra nei te no fōra te mini. O sau lo fai pule. Te le i sau lo Minisita po o Faafetai le ai. No sau mo mua o fai pule. Asui Faafetai Minisita. O le lau te langona le awala e te tauna e anga ia i tūlanga na ia e malama le lei i le savalinga mo le lumanai. A wā o tau. Pule le tua le tatou temi po tau e mua. A o ani mena o wa o ina mai nei luas fo mo tupu tau sanga leo te whaaso atu. Langa i leo ngā po oi mulu lumana. Ia maripati ato lava. Ina ia i loa. E ele teimi e umai na matou o ngā tupulanga. Ai o mai si to. Matou ne to toru le to toi o le matou vasenga. Toi o au o olo masalapi nati. Matou fale fatasi loa fe maleono. Toi la matou to toru le toi. Ia na fa solo atu le lunga msalto o fia mema le fionga ia fontoi. Ia manisi lo le fa solo mai lalo. O le taua la le mele ana le lape na mori mau. I le mela le nei o le fa soa. Wai uma mai mi koi matou fono matou mai matou tele noa. E le tau fa aiso ina le sunga ia to fionga vo ia to susulu. Mali. E lero na mamlama i me tau sisio manga, ia a me si foi lon tūlanga i me tau tulisi. Pa pena foi la le fionga ia te lupe. Ia. Lona foi to mai ma me sa whainga luenga foi le malo. Ia lena, vevesi atu na le lale malai vale. Ia la vao la vai whangari. Ia, o whalongo te, o ki ngai whalo ma vovo, whakusat. O lea ua sa unoa le Minisita e pūre le malai vale. Ua sefe. Sa unoa te lupe. O le atu tu ilano le pou. Ala la vai fina mai lava ele sefi. Tuilaepa. O le mga kue o vale le ave momo kakavale ave paila ke popo. O la ba kwa po wa so alpo. O la milo mai le por kiki fo le e au mai si me tau fale ngai le matau. Tai. Le la na tari muri ya tu lupe. O me nei o va lele. E o le lei coach tangata la tau teve e kere ka fava ave ala o taxi e punga alu ave vale e ki nganga va kwal po e so very common sense tai ai e pe e mai la vale nganga i le fa unha se sa fai mo o te tala fa ngali Tuilaepa o le mena sai lalo le mau fa vai al pati e o mai lo te tonu to te tala fa ngali ASEA tolu su minute tu tuira ma Manua. Whaingo whiena malanga ia sau ma sa vai. Tupu matangi ma
O malai vale le. Ua pase vale le whangari, talung tato whio. Se mea. E peo le nganga na I lau saunoanga Tuilaepa. Vi ia le li. Tai. Vi ia le li. Ai vai sau whainga la o minista fau uma Faato'aga o le tofinga minista. Tō su sulu. Tau sau ia te o lupe. Ia luifo ia se ula. Tu lau lau foi. Luifo ia leota. Luifo ia matamua. Luifo ia le minista tupe. Ia sau ia le fau. Ia le whainga ia valasi ua. Leva na i Parliament. Ia Faato'aga tau mai lole le mato. Ia le mato tau le ia le atinu ma olo ma ia Faato'aga o sui Parliament ma le Parliament. Ia fou. Aso uma lava ete tūlai loa Tuilaepa I e loa le leile tūlanga o le tapu I le atunu. Fua lau tautala, fua lau laa, fua lau saunoanga e whai. A ia iu e malama lama se matau polo e fitulai. Sa o ngare lei. Ma ete tilo I le o lo muni mai o tua, o la lau me tauna whai Faafetai. Tauna sau le o lo muni mai o tua, tu I lungo lesi step fauna e whaia. E peo le mea tonu alenta a matalita tala. Pa vai na whai o tato matua tate o mai tate tutua. E ma wha solo le whai ngol wha vai le. A leo mai la leo ta mai titau mai o lea. Ma wha vai nga ai ka lafu me ie kau koki. Peo si vai sua lea lau, ni wha mo leo whalam lama whai uta. Peo si au sau noanga na muli na toe na utoe wa ai atu le minsta. Waloto Tele. Ma toe sau loa malan sau noanga muli na. Ua manino ai mamala maram ele ngata au le meo le safety factor. O le valele ua umanga build in. Manuia. Exactly. Me tonu na ia ua na ua mai mo. Ia. Oe lana winga po le vaiaso le nei e tauna o atu le Sofia o atu I lausunga ia lauli ia le talia minsta. Po le toi fia ni aso. O le moele iai. E te tauna o atu I le aua uli o le asfareili. O pasi paketi. Tanga I le tau fo ina tosto sole. O tolu vai aso o fono. Ia. Ia o lona winga. E te tauna matou fono po. E te tauna umi se fono taiao. Taiao. O taiao e te tauna tali marka peneta. Alu mal po. Right. I lau le mau. Langa o te tauna wha solo por kalame le awala siri na tala whengai. O le mela wa siri no whatau e au. O le whaafonga le tunu. Ai mai se lava le tō launga le fionga le Minisita tupe. Ia. O mo se rua temi mal Minisita tupe ri tui. Langa taunu whare patu. E fia mau aso o avanoa le Minisita tupe. Sa o ale melea mawhai ei o lau whautuanga. Ia. E tau whaase e alo na urum whatau tau. O te malau mai ana nafi, mai matau tia lua por kalame malau tamo tila. Fatu vai. Vai le tusi al to ina na vati etio. Te mana e lau atu le par patu. Patu on ma por kalame. Se I fo fonga le tunu I le mea sa o ale. O le matua I fuale ma pau. Amone pole na o fionga le Minisita. O te fia mau ar tusi na. Ia masailia so ua vanoa I Minisita tupe. E fia faise matala. E langan me o fuari I le akari. E mai e akari. E fai o le fuale le ma fau fau koe ngā fuava. E te sila fia pui lau. Mai lo sau no pe oi ave pe ilo ki mai ia te oi from a perspective. Ia. Oi o tangata lau foli. I lau tilo. A ua nei te whatau tau alo lau. Ma ua nei te wali alo lau wau. Mariko ka mai o koi. O ai meu mai ke savali ai awa ngi ke so soi karango re rire au ngi ko e pu esa kai ke au ngi ke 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 lor ko inga foi sanga me va ai eri Querelo ai fa ko mau e mis ka ko per ka kalonga le.
Kau kia vai eri malo Polkalame mana ka. Vai le tusi. Ai le tusi ave malau pe por se furu te skemanga e lau mai e Tuilaepa le mata pule no. Au fa me la ave fur kusi fa kulanga o le victim mai se tatum tau. Dai. O le sa mai au ya so ale longi a sele. Wo fia maua tusi laudi. No laki le maua tato upu ya so fo ia. Siukai nyo ti, siukai nyo ko. Ya. Nanga te no fo ai olo. Lau fia Minisita. Na kelingi ka kala le vers fo ai o te fia maua tusi, mai o te fia maua Minisita, se matala. Ya Manuia. O lau natu o lalo. Nanga o lai pei fo le o le fia mal Minisita ya te fa Tupa'i. E taua na e malama. Yeah. Io, o le fasa o ngola usala. Puppet, I like it. Sa on fa finger makongu. Sa on kanan fa finger makongu fa mai. E va ya dele. E se se ka wa ya. Ya. Ya se fai tau nga. Nga mai o kusing ke dese le mo di mango pu aku saka ba ku do fia. La fataliat. Io e. La fataliat. La sa ini se. Io e. Au ke manga o fai pa tu e kau pa ten ka ka ngongal mele. O ke roi le ko pisa. O ngai mai no mai. Marka kuai so. Ngim ang sale foi lo que no tui. Sale se o kale lo ale. Eu se mingo yo so ka vai le valu lo ko. E no valu. E mo kuale o lilo aso le fuar ko inga. Ya uyo le ya fa maru atu Samoa. Yo me ka kari ai. Nei tu la le fiafi pa fa. Isi le mai wale mi ngau foi tu langa o tu lenga masa noanga. Ya. Ya tau fai pea. E watu vai malui puenga fa malama tatum tau pu molo tau to le ngatonu me uma tatu fainga malo aftai tapo mai. Fai pat talo la fainga le ngatofi le tua. Ya tapo mai Manuia se i fai ul fontanga al Parliamentary. I nei foi vai aso e pasi ai lo i ai le tato lua i talo le tupe o tato tala noa i le piriona ta lavi i le tua. I le tua i me ona faia mo sio tato o tanu. Tato au wau maa. Ia ele ngalo tau tua ftoto tato matua o leu tato sapi ele fale o puna o ele ngalo. Aftai atu tapua i mamau mai. Tau tua malo. Ia male tau tua mata pala. E au male po. Ia o lo tau whianga i le ngate i tatalo. Ia le lasi. Whamanianga o lo tau lafo mai pele. Lafo mai ala tau whatuatuanga. Ma le masalsalo o lo ngaru e pea tatou whainga malo le whiunga te maitai Parliamia. Sui Parliamia marka peneta Faafetai ma le Parliament. A wale lau liwina taro le tupe awase Manuia o tatou atu. Manu te leina le Afiafi. Matou walo lofa tele atu le tatou Polkalame fori nei ne Afiafi Faafetai Tuilaepa. Mwana uto wha awal whianga i ma le tatou atu. Tatou pule olo fo i lea soru li le lofa ma le anga le rei le tua. Fasoi foia mai Manuia le Afiafi. Tai lauli ia o te manatu o na te nofo ai olo ia ai pauale me Samoa le o to matau mai e o mai tusi a tia uele i o le so falele mau mai to vai Samoa au atu te vave e le ia le to fa tatali mau le me le ai ai la utala le fia vatura auli fa mo le mole tatu o fa fonga o le so na le filiki me fa pe lo lima o e Samoa e langoina o le so la ai ai le suafa e hero o la tatu fai el suafa superhero lauli yo e papia mai lo lima pe Italia o le solava o le mawai le suafa ia ala fata te tatu te tatalo atu Tuilaepa e lofa mai sos ai lofa mai e le fatu sa ta ua yel tofa mama fa o te le fia te chidi pe o mele tatia pe fa pe ala esi si la fia le tunu me uma
Tau'u ia au na le tunu. Ia nga Se me longo le lei malongo malie fo I le vinga I le tua. Tau'u ia ta te tutu ma le tatau ma le watongi tautua Samoa. Ai Faafetai ia. Faafetai. Nauli ka koe wheloa I Manuia Tele, whalongo atu le whono le aso taiao, Manuia Tele o Faiva, Manuia le atua I ala uma, so I fua mai Manuia. Fasa I fua. Alo fatu. Alo fatu. Fatu. Ia ona te ai fo le mataimi ua laki le pe mai o taso yo e manatu Samoa ia o le fai unga I fo le o le tautua ala si fonga o tai fo I le nei tu la Afiafi vai tu le matai mai le vai so fo noi le la o tatu a pe ia sia ta fa solo le tatu me le la fai o mea tatu te talie ai o le lava tatu te o Samoa ma le tatu ana tau o le a o lalo lava isa ili ai malo o le meta ua na sa mo la fa fonga le nei tu la Afiafi si le ai o si ata o si au penga sili le mo tato it's the best medication for all of us o le ata ele ni mea la ma Faapea ma te tau fa le ngai po le ai o le mea e tau mo fai fa tupu le fia tatu ta ape ma le fia mo fia e ia Faapea ai le tatu mo ono io I mo ono seisi ia sa eleva le io mai la so ta mo termine ia o le ngani la e ave le tatu fainga malo mo le atu nga Faafetai Tele io I tomate pa le mia malanta inga le malu o le kabinete I mtamtai o kabineta o sui Minisita o le Faafetai ma le sui Faafetai tena ne fo I te fono sa ma le Minisita matano atu nei ia te utou le anga le lei o le atua. Tātou te tarie, ma tātou whasoa, ma tātou a o le ao te lenga lava o le manaonga. Ia o tau sawa vali e tusa o lautou tau tinonga I le atunu. Alo whangia o tau e le atua, I o tau whamaoni, I o tau tau tinonga. I o tau, I awani o tau sawa vali I tūranga vai o le whainga malone o tangata e taulangi le lauia, o tangata popoto, o tangata se o ina la lau tau te o I whea tau te loa whai se malo se whauta Samoa ia whaupunga uanei e le leile me o le aru I lalo e le leile me tau o le mau I lalo o na maua le o lunga upua ia le atunu le o te tano so tu e molea mau lalo mo a ula ala o e tele mau I lalo tatu te mau lalo mau alunga Manuia tele o Samoa tatu te filo ai I la so tai au tatu por kalame o ni ngalo ya te o le por kalame tai au o ta ua o le tau te iae ngā ruenga tute Faiva fia ngai ma le Afioga ia Taulopapa ia whapena foi ia le tatu por kalame fou ta ua o le manua tele fia ngai matamata I Crystal le tuivo li Crystal aso au ai mo terminate ia o te whatofa soifua tatu te alo fatela at moe soifua ma ia Manuia o Samoa. No tanu moni tate fiai o te sa ili mea e manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mau
le faafetai ilo tato einu lo tato nu ia talo sia lo tato nu ia Manuia. Samoa, Sauni mai vila, ia mai le faafetai ilo tatonu, lo tatonu, ia tatonu.